thank you. Muɔ̱ny ŋa kɛ tham, muɔ̱ny ŋa kɛ tham ciɛ gä messenger kɛ ram mi go̱r yɛr bɛlɛ wä jiɛn walɛ wä tɛk ram mi yɔr. Bi interrupter bikɛ thil. Ni ti kɔn na muɔ̱ny interrupt bikɛ thil kɛ cɛ na luɛn kɛ ti nyin ŋuan ji̱n la jɔlɛ ciɛ kä social media and then there is no sound. Ca wä thilɛ jɔw, thilɛ jɔw. Okay, cɛ ŋa̱c min thil kɛ jɛ jɔw ya ti kɛ cuɔ̱ŋ ji̱ ram mi cɛ lar thilɛ jɔw. 1 minute. I think ŋän jɛ te jɔw in te ti ci te cuɔ̱ŋ ji̱ ram mi la di jɛ thilɛ jɔw ruac mi gɔaa lɔŋ la gɔaa ni wä raan ba i̱ la lär. Ɛn wä ɛ video thilɛ jɔw la gɔaa ni jɛn muɔ̱ny ŋa kɛ tham. Cɛ wä kä Bluetooth, kan te Bluetooth te nhial duel kä cɛ ben piny wä ni mɛ cɛ bɛ ruac kä library. Ci, you cannot hear me now. Nyɔa ŋa muɔc kɛ tham ram mi cieŋ liŋ jɛ la dee ci nɛ liŋ. Yes, ŋa̱c jɛ cɛ Bluetooth cɛ ba̱ny nhial duel kɛ kir ja yɛ nin la cia ɣä news ni mɛ cɛ kir nin. First of all, mi bia liŋ ni dial mi ben ŋarar. Message mɛ jɛ wä kɛ ji̱ Jubɛ. Message mɛ jɛ wä kɛ ji̱ Jubɛ kä jɛ wä kɛ ji̱ dee ni Jubɛ kɛ kuäär yɛn, Santino Deng Wol luɔyɛ ni kɛ kä lar ni yɛn wärä mi ca lar Deng Wol kɛ wä, bia te kä standby. Ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ kä dee inä. Mɛ lär kɛ Deng Wolɛ, cɛ rɛ kɛ mi dan lär kɛ ɛ kɔŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ Johnson Wulony. Nyɔa yɛ liɛŋ ɛ gɔaa news bä lar yɛ ti liɛŋ kɛ news ti gɔaa. Mɛ lär kɛ ɛ wuri cɔal ɛ Santino Deng Wol, cɛ rɛ kɛ mi lär kɛ kɔŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ Wulony kä Nasir. Nyɔk kɛ liɛŋ news la ti gɔaa. Mi lär kɛ ɛ Santino Deng Wol, cɛ rɛ kɛ mi lär kɛ ɛ Wulony kɛnɛ wuri cɔal ɛ kɔŋ cuɔr a lɛ kä Nasir. Mëë bi gaa Nasir na. A jɛn nyɔk rɔɔdɔ ben rɛy nuɔrä mɛ, bɛ nuɔrä bɛ kɛ nyɔk kɛ näk. Nɛnɛ cupɛ jɛ kä Santino Deng Wol. Yɛn ɛ kɔn nhɔa Santino Deng Wol kä ŋäc yɛn ɛ randun, whether nhɔa jɛ kɛ lo̱k jɛ, kamɛ jɛ Santino Deng Wol. Ɛ jɛ wä liŋ gɔaa kɛ ji̱dɛ. Yɛn wä diaal tiakä Jubɛ tɔ ma yɛn ɛ kɔn tiakä America, ma ji̱ ram mi tiakä Australia, ma ji̱ ram mi tiakä Canada. Nɛnɛ ɛ very important message mɛ bä lar yɛ, kä very important news kä yɛn wä bia ru rial kä bia te kä standby. Mɛ cä lar yɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ mi wä tuɔ, thil ram ba bɛl. Mark my word, mɛ cä lar yɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ mi wä tuɔ, thil ram bia bɛl. Mɔ cɛ lar yɛ na mäth ɛn te di lap news, bɛ lar yɛ lap news te di pany wä. Raan päl ji̱dhɛ piny ɛ gɔaa kä ciɛrɛ. Ti kä Jubɛ, ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti kä Ethiopia, ti kä Khartoum. Päl ji̱dhɛ piny ɛ gɔaa liŋɛ kä ciɛrɛ kɛ raan. Mi thi ji̱ data ni riŋ ni ji̱ wa nɔŋ data ni a gatdu kɛ nyaadu, bi rɔ bä pal piny biɛ bä liŋ ni bä lat. Mi ti kä Jubɛ kɛ ti kä Uganda kɛ ti kä Kenya kɛ ti kä South Sudan. News ti bä lat ti ɛn walɛ mɛmɛ, ɛn cɛ ti bä lat ɛn cäŋ ɛn walɛ mɛ ti. Päl ji̱ dhuk piny ɛ gɔaa liŋkɛ. Cɛ na bi nyɔk a mam cɛ kɛ du Nasir dan. Mi mam na kɛ gaat kɛl, guäth kɛl a ba na buɔk guäth kɛl kɛ gaat kɛ dɔŋ. Cɛ na bi nyɔk a mam. Ko kɔn mi a kɔn mam a kɛl kɔn wara, la ker ni cuɔn dadiɛn nyɔk a no ben. La ker ni rɔdan, mɛ a la duɔran a la liŋ jɛ kɛ ji̱thɛ bɛ cie man ni yɔrä kä bɛ na la lär wä jɛn kɛ riɛk mi a ben a, rial a rɔ kä bia te kä standby. Thilɛ riɛk ma ba nyɔk a päl ba par in nuɔrä, ba bi tuɔ yɛ kɛ 2013 kä bi tuɔ yɛ kɛ cɛ duŋ Nasir kä bi tuɔ yɛ kɛ duŋ, cɛ kɛ duŋ rɛy lɔkä, kä bi tuɔ yɛ kɛ duŋ Pangak. A ka gaat ka kɛ rial kä. Nɛ bä lar a bia gaat bia kɛ rial kä. Message nööŋ kɛ Santino Deng Wol mi cɛ jiɛn walɛ mi cɛ kueŋ kä Eye Radio. Biɛ wä jiɛn walɛ kä Eye Radio ni walɛ biɛ wä kueŋ thin. Min ca lat ca gɔrɛ Eye Radio kä lat lur wee kɔŋ. Ram mi lat jɛ mi nööŋ jɛ raar a biɛ gɔr a lur wee kɔŋ. Kä ruac ɛmɛ bɛ raar dol ɛmɛ ca dol ɛ kɛn kä military meeting mi dol kɛ general nuɔrä. Kɛ resolution nyin general la dol ɛmɛ da dol kɛn general nuɔrä ti kɔn te kä Jubɛ. Nyɔa jɛ liɛŋ gɔaa, amäni yɛn ji̱ IO, amäni yɛn IO ni kɔn diaal raan päl ji̱thɛ piny. Ɛ raan kuɛn jɛ gɔaa kä mi cie jɛ bi rɔ nyɔ päl piny ni walɛ bi nani cɛ lat mɛ cɛ lat kɛn mi nani te wänɛ mi wä kɛ te kɛ färek. Jɔn ŋä kɛ jɔn ŋä Dɛŋ ti cikɛ la go̱o̱l kɛn mi ci lat. Bi ŋä ju Dɛŋ cikɛ la go̱o̱l kɛn mi ci lat. Nɛ bä lar yɛ mɛ kɛ news ti kɔn lar kɛ rap kɛ Biɛl Farm kɛ ti kɔn in ca dol ti ca dol la Dɛŋ Wol kɛn a gaat nuɔrä ti kɔn te kä Jubɛ. Kɛl in bia ŋa̱c jɛnɛn. Mi yi muɔr bany jɔw, mi yi wä Libya yi muɔr bany piny päli ji̱ dhu piny. Ci muɔr bany piny ci wä Europe päli ji̱ dhu piny. Ti ciɛ muɔr ti kä Uganda päli ji̱ dhu piny. Ti kä Kenya päli ji̱ dhu piny. Ti kä US päli ji̱ dhu piny. Ti kä Canada päli ji̱ dhu piny. Ti kä Australia. Kä gɔaa ɛn ta̱a̱ mi kä ji̱ Australia. Ni walɛ mɛ cäŋ kä 22. Kueŋ jɛ wi̱i̱dun cäŋ kä 22 kä pay 7. Ni ruacɛ kɛ jɛ mɛ 2026. Cäŋ kä 22 kä pay 7, 2026. Kä ji̱ thɔŋ mi dɔŋ cäŋ kä 23. Gua̱a̱ ti thi̱n ɔ cäŋ kä 23, 2026 kɛ gua̱a̱th kɔn bak go̱o̱lä. Ɛn walɛ mɛ kueŋ ni jɛ ɛn walɛ mɛ ɛ yom talata. Walɛ mɛ ɛ yom talata. So min bä kui̱ni jɛ nɛn meeting ɛ ca dol kɛ Biɛl Pam. Mëë ciɛ cɛ ku duɔl kɛ jɔrɔl nuɔrä cɛ kɛ juɔ yɛn. Ɛ kua wä kɛ ɣöö news ni wal bi ram ben ɛ ŋum ya la den tuaŋ den tuaŋ bi let cä la ba let. La go̱o̱n bi naar jɔl kɛ ben kɛ ɣöö ni wal thil ram bi weŋ ni ka̱y liŋ ca ŋu la den tuaŋ kä ŋän ka̱y liŋ bi bäl. Ciarɛ jɛ kɛ rɔɔdun kɛ yɛ kɛɛl kä ciarɛ ni kɔn te kä Jubɛ. Nɛnɛ too dangerous. Bɛ te riɛk mi tuɔɔk. Santino Deng Wuɔl. Riɛk mi cɛ kɛ du Nasir go̱r lɛ nɛ dɛ kɛnɛ garɛ kɛnɛ kɔŋ cuɔra lɛ kɛnɛ na wuluny ni cuɔm kɛ jɛ kɛnɛ gan wäri kɔn cuɔm kɛ jɛ ti kɔn cu duɔl kɛ jɛ kä Biɛl Pam. Santino Deng Wuɔl cɛ wedi. Santino Deng Wuɔl cɛ lar nɛnɛ kɛ wun nɛnɛ, SSDF, SSPDF, ɛ lap SSPDF, South Sudan People Defense Force, Denka, lap duŋ janä, mi liet kɛ spokesperson na Lur Wee Kɔŋ. Ca lar a kɛn di, ca lar a kɛn kɛn mi kual nyɔ lär South Sudan ti kɔ kiɛn kɔn bakɔ wä duɔl, bikɛ wä rɛy nuɔrä, kɛn jɔrɔl ti kɔn bakɛ jɛ kä rɛy nuɔrä, jɔrɔl bikɛ wä rɛy nuɔrä. First bikɛ wä duɔl kɛ community leader. Ɛ kɛl. Bikɛ wä duɔl kɛ community leader. Jɛn ɛnɔ. Bikɛ wä duɔl kɛ community leader. Bikɛ wä duɔl kɛ women, ɛ la women leader. Ma nuɔrä. Yes, ɛ 2021 gua̱a̱ ti thi̱n, yes. Bikɛ wä duɔl kɛ women leader. Bikɛ wä duɔl kɛ leader aman. A jɛn ba rɔ nyɔk kɛ jiɛn bikɛ wä duɔl kɛ leader nyin White Army. Nyɔa jɛ liɛŋ gɔaa. Jɛ nyɔa kɛ kuën yɛ ɛn duɔl meeting ɛ mëëdan, mëë ca dol kä Biɛl Pam. Mi cikɛ bä raar kɛ jɛ kɛnɛ kɛl bikɛ wä duɔl kɛ leader community. Ala kuar cieŋ nuɔrä kɛ kuar bownä kɛ kuar diaal ti kɔn ya juɔcnä rol bucnä ti kɔn ya juɔcnä Uganda ti ya juɔcnä Kenya ti ya juɔcnä nikä. A kɛnɛ bikɛ wä pal kɛ jɛ. Jɛn bikɛ wä duɔl kɛ jɛ, bikɛ wä duɔl kɛ jɛ ni tɔ. A jɛn nɛnɛ ba rɔ nyɔ duɔl kɛ mä nuɔrä diaal kuar mä nuɔrä diaal ti kɔn te piny ti kɔn te kä Ethiopia te kä Panyido. Ko cɛ bi la ram kɛl ni go̱rɛ mɛ ko jɛn go̱rɛ kuan mä nuɔrä diaal. A jɛn go̱rɛ kɛ ba duɔl kɛ kɛ jɛn Santino Deng Wuɔl. Thank you, thank you, thank you, Makuac Bol. A jɛn go̱rɛ kɛ ba duɔl kɛ. A jɛn go̱rɛ White Army ni leader. Gua̱th ni diaal ni tekɛ thi̱n bɛ duɔl kɛ kɛ. Ko bɛ kɛ jiɔ yɛn wee gaŋ ni ɣɔɔkun. Cuɔrɛ, cuɔrɛ, cuɔrɛ dhɔr, cuɔrɛ jɛ gaŋ. Wia rɛy dɔar wia gaŋ ɣɔk. Ɛmi la dee jɛn nɔ. Kɛnɛ wuri ala kaŋ cuɔr alɛ. Taban plan cuɔr kaŋ cuɔr alɛ. Kɛnɛ wuri cual ɛ garɛ mɛ. Mary Road, thank you. Kɛnɛ wuri cual nas garɛ ti tekɛ juɔl a jɔrɔl tekɛ juɔl ti duɔl pan. Ɛ kɛn nɛnɛ bikɛ duɔl kɛ leader aman. Kɛ leader White Army. Mi wa dol a kɛn kɛ kɛ. Ɛ kɛn ɛ cual jɛ kɛn ɛ give peace a chance. Title in ca kui̱ nhiam mi la bek kɛ kɛ. Mɔ yɛ peace kɛ gua, mɔ yɛ mal kɛ gua. Yɛn cuɔrɔ nyieny, mɔ yɛ mal kɛ gua. Question jɛ nɛn min kulɛ ben kä Santino Deng Wuɔl, ɛ kɛn nɛ kɛ min kualɛ thiec ni jɛ ŋän kä dɔŋ biɛ thiec bä kɛ lɔc ji̱ nuɔr bä ti guic ɔ, kä ba thiec nuɔr diɛn mi te guic. Ɛn wu ɛn Santino Deng Wuɔl. Liŋɛ jɛ puc in tu ko̱r. Santino Deng Wuɔl. Liŋɛ jɛ puc cia kuën jɛ in tu ko̱r ɛ luŋu. Kä cia kuën kathara ti kɔn ca lat ɛ ko̱r. Cia kuën juɔ̱ny ca juɔ̱ny naath ɛ ko̱r. Cia kuën gat ti ca näk ɛ ko̱r. Cia kuën mäni ca näk ɛ ko̱r. Cia kuën mäni kɔn ya cɔwkiɛn luth rɛy ko̱o̱r. Kɛ bi jiɛn ɛ jɛn bɛ wä thol ɛna bɛ rɔ thol nɛ dhiec nɛ bä kɛl bɛ wä cɛ duɔl kɛ White Army kä cɛ duɔl kɛ leader ɛ nuɔrä kä cɛ duɔl kɛ män nuɔrä. Mëë lɛr kɛ kɔaŋ cuɔr alɛy kɛnɛ wä lony mëë ci käny piny kä Makal, just reminding you yɛn nuɔrä. Kɔaŋ cuɔr alɛy mëë cikɛ käny piny. Kɔaŋ cuɔr alɛy mëë cikɛ käny piny kä Makal kɛnɛ wur in cɔalɛ Johnson wä lony. Cuɔ kɔn lan i̱ wä kɔn a bakɔ wä rɛy Nathɛr kɛ rɛy Ji̱käny, bakɔ Ji̱käny. Bakɛ wä jiön nɛ ŋuanɛ Ji̱käny kɛnɛ män Ji̱käny. Thɔlɛ mɛykiɛn. Mi no̱o̱ŋ mɛy kɛlɛ mi la bɔr kɛn kui̱ kɛn mɛy kɛlɛ. SSDF a jɛn ɛ no̱o̱ŋ ruay. SSPDF a jɛn ɛ no̱o̱ŋ ruay. SSPDF a jɛn ɛ no̱o̱ŋ riɛk. Ɛn SSPDF ja̱a̱ŋ ɛmɛ kuɛ nyɔk kuɛ nyɔk kuɛ nyɛ mɛ nyɔk kɛ ciöl jɛn kärɛ liŋ ɛ gɔaa ko̱r ɛ tuɔɔk ɛ di. Kärɛ liŋ ɛ gɔaa ko̱r rɛy nuɔɔr ɛ tuɔɔk ɛ di. SSPDF ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ko̱r kä Jubɛ. Mi cɔal jɛ SPLA nyɔakɛ liɛŋ ɛ gɔaa jɛn yɔ video mɛ very important ciarɛ jɛ. Yɛn nuɔɔrä kä jɛ wä lɔcdun kä kɛ kuɛn lɔcdun ti bä kuɛn ti mi̱th ti kuɛn ti kä wä lɔcdun. Kä ciarɛ kɛ kam nɛ kun. Ciarɛ jɛ video mɛ ɛ gɔaa kä jɛ wä lɔcdun kä jɛ wä kam nɛ kun nyuur kä rɔadu bä. Nyuur kä rɔadu biɛ wä car kä biɛ guic ɛn video biɛ la guic kä rɛw kä diɔk kä rɛw kä diɔk kä biɛ ku liŋ wä ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Mëë tuɔɔk kä Jubɛ ram mëë kɔɔŋ mäc kälɛ tuɔɔk ɛ Kuɔl Manyaŋ mëë nööŋ kɛ jɛ ɛ lap wä ɛ Minister Defense. Jɛ ram mëë kɔɔŋ mäc kälɛ tuɔɔk. Kuɔl Manyaŋ mëë ca nööŋ ɛ la Minister of Defense. Kuɔl Manyaŋ mëë ca nööŋ ɛ la Minister of Defense. Wä kɔn tuɔɔk ni wä nɛnɛ ba mäc ba kä thol kä Jubɛ mäc gaat nuɔrä. Cuɔ lɛl ni kɛ lɛl ɛmɔ ɛ bɛ duɔl kɛ naath ɛ bɛ ŋu lɛl cuɛ mäc yuɛ kä thol. Ba ma yɔr nɔ. Duɔl ɛ kɔn jɔr jɔl duɔl kɛ jiɛc kɛ liw. Kɛl ɛ tu ko̱r nɔ wɛ SSD, SPLA ni tu ko̱r. Kä ni tu wä bi na rɔn mi näk na door to door. Cuɛ wä cuɛ dee dee mi private cuɛ wä ŋi̱i̱c. Cuɛ na bɛ na door to door kɛ 2013. Tuɔɔk nikä liŋɛ gua̱a̱th tha̱a̱ŋ tin den wäl ni kuën ji̱ mɛ tuɔɔk kɛ SPLA mi ci kulɛ cɔl ɛ walɛ ɛ SSPDF. Tuɔɔk kɛn ɛ ko̱r. Ɛ wä ba nuɔrä ba kɛ nä door to door. Ɛ jɛn SSPDF dumɛ. Mɛ kulɛ ruac thi̱n ɛ walɛ mɛ ɛ jɛn ɛ näk na door to door. Ci kä county ci jɛn wä rɛw puc bɛ kä SSPDF la ba SPLA. Kɛ bi go̱r ni wä bi ko bi kɛ bi go̱r ni bi na mislead. Ŋän cɛ luee cɛ ŋän cɛ jiɔ nuɔ̱ɔ̱r ti cɔt young generation mɛ ca mislead. Young generation women, young generation men, ɛ män kua̱r kɔt ti cäŋ nuɔ̱ɔ̱r ca kɔ mislead kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti wal. Ca kɔ luee kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal. Ca kɔ mislead ni muɔ̱ɔ̱r. Than ti nuɔ̱ɔ̱r den wal. Mi guic na ti kɔn ci mislead kä Jubɛ ti kɔn ci a jal kɛɛl dɔɔk ti go̱r ni yio̱w. Ma kɛn ci dul ca i̱ mislead kɛn kɛ information ca i̱ kam wrong information kɛn than ti nuɔ̱ɔ̱r den wal. Ca i̱ kam wrong information kä ca i̱ kam wrong advice. Ɛn wä SSPDF mɛ näk nɛ yɛ. Ɛn jɛn ni bi jiɛn ɛ jɛn ɛ wä ruac kɛ naath ciɛ dui̱r. Ɛ bɛ wä ruac kɛ community leader. Kä bɛ wä ruac kɛ women, Nuer women. Kä bɛ wä ruac kɛ White Army leader ciɛ dui̱r. Thilɛ gua̱n tɛ̈r mi ci naan mi la wä ni jɛn bi wä ruac kɛ naath without no thilɛ nɛy ti naŋ kɛ jɛ, thilɛ ri ka̱n, thilɛ nɛy ti wä ti kɔn bi kulɛ witness nɛ kiɛn kɛ ti kɔn ba wä lat. Cɛ dee mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thil ram la wä ruac kɛ raan. Cäŋ ɛ nɛn ciɛ gumɛ cia ga̱a̱c yɛn ɛ jɛ cia da̱a̱k go̱o̱rɛ wä cia ga̱a̱c ni a te mäc kɛlɛ. Go̱o̱r ram bi te kamädun bɛ kulɛ ruac bɛ nyin ɛ ku lat kä ji̱n bi ruac bi nyin ku lat ba kulɛ dääk kä yɛ. Ci rulä kɛ yɛ gaat, gaat kɛn kɔn ci la go̱o̱r kɛ witness. Gaat ti kɔn kɛn ci la go̱o̱r kɛ wä bi ruac kɛ raan, gaat ku ti kɔn ci kul dap kɛ yäŋ duɔ̱c kɛ gaat ku bikɛ ji̱ biɛtdɛ. Ku guuk kɛ ku ji̱n authorization la bikɛ jiɔ yäŋ raan ji̱ ruac kɛ ji̱ bɛc ruac, bikɛ ruac kɛ gaat ku. Lakin nɛ ci wunä ti di̱t yɛ ta̱a̱ te nɛ yɛ. Ci nɛ jɛ rol yɛ gaat. Mäni kɔn in ci nä ti cɔw kiɛ nä cikɛ bi rol ciɛ gaat. Bi kɛ rol ciɛ gaat jiök kɛ cɛ thuɔ̱k, cɛ thuɔ̱k ni dan, cɛ thuɔ̱k ni ca nä ya cɔw nä cɛ thuɔ̱k, ca gat nä cɛ thuɔ̱k. Gat nä kɛ jɛ lɔr cɛ thuɔ̱k, ciɛ cɔw du ya nä lɔr cɛ thuɔ̱k. Muɔr ca nä lɔr ruac ni kɔn. Lat ni duŋ ɣɔw. Ni nä na duŋ ɣɔw ni Santino Deng Wol. Tëë nak kɛ nak kɛ Jubɛ ɛ duŋ ɣɔw. Mi nak kɛ nak door to door ɛ duŋ ɣɔw Santino Deng Wol. Santino Deng Wol ci mɛ cɛ kɛ duŋ Nathɛr mi wëë kɛ yɛ bia gaat Nathɛr mi kua lo̱k gaat Nathɛr ci mɛ ba lo̱k White Army. Kä ba lo̱k Nuɔri ciɛ nyɔk ciɛ nuɔŋ in tɛdi. Mɛ ba lo̱k ɛ White Army kä ba lo̱k Nuɔri ciɛ nyɔk nuɔŋ. Ja̱a̱ni kɛ community leader aku. Ja̱a̱ni kɛ SSPDF bikɛ ruac kɛ community leader. Ja̱a̱ni kɛ SSPDF bikɛ ruac kɛ women leader. Ja̱a̱ni kɛ governor aku. Mi ca wä nɛ Riek Gai Kok cɛ wä ruac kɛ na result yɛ tedi. Mi jɛn wɛ ruac kɛ White Army wɛ na wä kueth cɛ tedi result. Mi ca wä nɛ kɛn kɔn cuɔr a lɛy kɛn Wuluny kɛn wä kɛ a bikɛ wä ruac kɛ na kä ba na wä kap kɛ Nathɛr ba ŋuan wä kap cɛ tedi result. Ɛ jɛn nyɛ wä kɛ lɛ nɛ walɛ mɛmɛ. Ɛ ji̱n nɛ bi community leader ɛ ji̱n nɛ kɛn kɔn bi kɔn käm ni ka ni community leader ci kä pal ni. Elders ni ci kɛ na ni kɛ SSPDF. Ni tiɛ wä ci kɛ SSPDF ni tiɛ wa na wä na. Ni tiɛ wä ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n Wundɛɛŋ ba dee ba wi̱c bi kä ba wä la ci wä kɛn. Ci kɛ SSPDF ni ci kɛ wä kɛ respect. Cikɛ wä ca traditional ca respect kɛn. Kɛ kɛ wä ka gua̱th ti kɔn ti kuala pal kɛn kɛ nɔ ka kɛ waŋ kɛn jam. Kuth Nuɔrä ka kɛ waŋ kɛ ti kɔ ti ram mi di̱n pal pä ran ma ji̱n SSPDF ɛ duŋ nath ŋɔ wa kua Nuɔrä waŋ. Ɛ ram mi nan in kulɛ dirɛ du la rɛ kuäärɛ lam do mi nan te thin. Wä go̱r video ni because with Santino Deng Wol. This message is going direct to Santino Deng Wol. Message mɛ wɛ kä San naŋ jɛ yɛn wä ti kɔn in car jɛ ti marɔ thin ti yɛn kuɛ Deng Wol kuɛ jɛ advice. Nyɔa jɛ noŋ jɛ kä wɛ nyuɔrɔ kɛ jɛ kä video dɛ mɛmɛ. Wɛ noŋ ɛ jɛ kä bia nyuur kɛ jɛ kä video dɛ mɛmɛ. Ɛn SSPDF cɛ jɛ nɛ jona nɛ cɛ bi päl ma Palɛa, ma Dɛl, ma Yaŋ, ma Gat, cɛ bi päl ma Ciek, ma Dɔaŋ, mi ba naw nä ma Dɔŋ, ma Gat. A jɛn SSPDF kɛ SSPDF di diɛn ni ci nyɔk nɔŋ Santino Deng Wol. Santino Deng Wol wä gul video ɛn an jɛ kɛ kɛ mi wä kɛ mi jɛ kɛ kä Lake State. Mi wä kɛ mi wa Panyijiar mi hujum. Gul wɛ̈ɛ̈n ti kɛr kɛ kɛn wɛ̈ɛ̈ kɛ kɛr kɛ wɛ̈ɛ̈n kɛ thok ja̱a̱n. Ca wɛ̈ɛ̈n kɛr kɛ national government mi ruac mi ki̱n a kɛ thok kɛl thil kɛ jɛ. Kɛr kɛ wɛ̈ɛ̈n kɛ thok ja̱a̱n kɛ wa Panyijiar wa mi hujum. Santino Deng Wol a jɛn SSPDF la dimɛ kɛ SSPDF di diɛn. SSPDF ŋa̱t yɛ la dimɔ. Ŋän muɔ̱ny nä na alert kä bia ŋa̱t jɛn kɛ mi alert rɔɔdɛ nɛ kä news kä Jubɛ. Jɛn ɛ ben mi a bek kɛn muɔ̱ny kɛ rɔ kɛ ko̱l, muɔ̱ny kɛ rɔ kɛ ko̱l dɛɛl kɛn kɛ det kä kɛ lony ti ben kɛn ba na bɛ lɛr kä duɔrä kɛn. Lat ni yɛ news jɛn kɛ mi a kɛ lɛr kɛ kä Jubɛ nɛ mi a kua kuk kɛ Deng Wol nɛ kɛn nɛ kɛ. Cual jɛ kɛn giɛ peace chance. Peace ŋa̱t yɛn kua muɔ̱ny kɛ chance. Ɛ peace ŋa̱t yɛn la din mɔ kɛ chance. Tëë ca kuɛn duɔp lam thiaŋ cikɛ lɛ rɛ SSPDF nu. Tëë ca kuɛn a gan nuɔrä thiaŋ a duɔp lam gan nuɔrä tëë ca kuɛn ca lɛr kä jɛ kɛn a gan nuɔrä ti kɔn ŋuɔ luak kɛ tɔ ci bath tɔ ti pany tɔ. Cikɛ lɛ rɛ SSPDF nu lɛr kä ŋa Santino Deng Wol. Ɛ ji̱n a nɛy tëë kɔn ɛ cianä kɛ nɛy tëë kɔn cianä thikɛ cie manä kiɛn. Ɛ White Army ram mi jiäk ni lɔc ɛmɛ a gua̱n kɛnɛ man kɛ ya cie manä nä. Nɛ nɛy ti kɔn ci yiɛn tekɛ gaat kä White Army. Nɛy ti kɔn ci yiɛn luaat ti duacɛ kä cäŋ ɛ jiäk yan kɛ ŋun ɛ lɔrä kä cia na lä reason diɛn cia kä lɛl kɛ 1 year cia kɛ lony kɛ gaat nuɔrä. Put in your mind ti kɔn kɛ gaat nuɔrä. Put in your mind ti kɔn kɛ gaat nuɔrä. Tɛkɛ ram mi ci jakä rɛɛdɛ walɛ, ca jakä rɛɛdɛ walɛ ɛ SSPDF Dinka. South Sudan Dinka Defense Force. South Sudan Dinka Defense Force, SSPDF. South Sudan People Dinka Defense Force. South Sudan People Dinka Defense Force dumɔ tɛkɛ ni di cɛ nä ti tɔ gaat kɛnɛ man. South Sudan Dinka Force kɛ South Sudan People Dinka Force. South Sudan People Dinka Force. Min ci kulɛ cɔl kuɛrɛ mɛ na ɛ South Sudan People Defense Force. Ciɛ South Sudan People Defense Force. Ɛ South Sudan People Dinka Force. South Sudan People Dinka Force. Nɔ wi̱cɛ kɛ lo̱w jɛ. And that's the abbreviation. SSPDF. South Sudan People Dinka Force. Ciɛ bi, ci nɛ bi mislead kɛ jɛ ko jɛ nɛ nuɔrä. Ci nɛ bi mislead kɛ jɛ. Wä muɔ̱ny nɛ nɛ kuti kɔn tɛ kä Juba mislead. Ɛn wun nɛ nɛ mi cɔal South Sudan. Ɛ cɔal jɛ South Sudan, ciɛ South Sudan People Defense. Ko thilɛ people, ti nak kɛ people yɔ kiɛn ka kɛn kɛ people wec. Ci kɔn ɛ people rɛy wec kɔn nuɔrä. Mɛ South Sudan mi gaŋ na. Cakɔ la na kɔn nuɔrä. Ti dee gaŋ. SSPDF cakɔ dee gaŋ. Dee nänä kɔ. Dee nänä män kɔ gaat kɔ. Dee yɛn a gua̱n kɔ. For no reason mi cɛ li na ŋu yiɛn ɛ na thɔ. Dee na la jɛ bä kɔ jiɔ bä wä thol amä ikɔ. Nak na rɔ kä Bar Kadhal cikɛ jɛ kä dee, cikɛ jɛ kä SSPDF kɔ ɛ Dinka, ɛ Dinka Defense Force. Ciɛ go̱r wun ɛ nɛ Dinka Defense Force tɛɛrɛ ja̱a̱nä kä cɛ mashakil ni ja̱a̱nä yɛ kɛ lat. Näk ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Ciɛ wä deploy rɛ ja̱a̱nä kɔ ŋi̱i̱c jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ŋuan nä di ba nä nuɔrä kɛn. Kɛ nak rɔ ba lat kɛn. Kä kɔn min cakɔ lär kä yɛ. Ma bia näk nä kɔ bia kɔ luny ja̱a̱ŋ ŋu. Duɔrä kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱r ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Mɛ no̱o̱ŋi mɛ ji̱n Santino Deng Wol ɛmɛ kɔ a lat ɛ Kɔŋ Cuɔr a lɛɛy kɛnɛ Johnson Wuliny kɔn cakɔ mislead. Yɛn wärä yɛ ca mislead. Kɛnɛ benä ca rɔ nyɔm wee ko̱l mi dan ca rɔ kɔm wee kɛ ko̱l kɔn a wän kɔn Nasir kɛ kɛn ba na ba mɛy na wä thol. Te di pany ɛ kɛn bikɛ jiɛɛn ba na jɛ kä rɛydun. Ko bi kɔn cop ni yio̱w. First ɛ kɛn bi kɔn cop ni yio̱w. Bi kɔn cop ni yio̱w kä yɛ rɛy cieŋ nuɔɔrä. Wa te ni te ba jiɛ kɛn te ba kɔn muc ni kɛ yio̱w. Kɛn ɛ bɛl in jɛl kɛ kɛ. Jɛn kuɔth ɛ min jɛ luny bɛ kɛ kɛ. But yio̱w kun ŋäc nɛy kɛ kɛ yio̱w South Sudan. Kä yio̱w kun ŋäc nɛy kɛ. Wun ɛ kɛn kuɔl a kɔn kui̱ ni kɛ nhiam. We learn. First yɛ lar duɔr yɛn nuɔr liɛŋ jɛ gɔaa jɛ wä ji̱ du man nuɔr Jubɛ man nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Dɛŋ Wuɔl. Gat mi la duɔ̱ɔ̱c jɛ ni ciaŋ, mi la duɔ̱ɔ̱c jɛ ni ciaŋ, mi la duɔ̱ɔ̱c jɛ ni ciaŋ. La puɔ̱nydɛ la bilɛ cɛ lɛ diɛɛr kɛ duɔ̱c kɛ duɔ̱c cɛ ŋic. Gat mi la duɔ̱ɔ̱c jɛ ni ciaŋ, la duɔ̱ɔ̱c jɛ ni ciaŋ, la duɔ̱ɔ̱c jɛ ni ciaŋ, la duɔ̱ɔ̱c jɛ ni ciaŋ. Biɛ duɔ̱ɔ̱c, biɛ duɔ̱ɔ̱c, biɛ duɔ̱ɔ̱c ni ciaŋ. Bi duɔ̱ɔ̱c bɛ puɔ̱nydɛ ŋic. Raan mi la kui̱thi jɛ ni ciaŋ, la kui̱thi jɛ ni ciaŋ, la kui̱thi jɛ ni ciaŋ. Bi puɔ̱nydɛ bɛ kuëth ŋic, bi ŋi̱thdɛ bɛ kuëth, bɛ ŋa̱c kuëth thilɛ luɔt. Ku la kui̱thi jɛ ni ciaŋ, ŋudu, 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 ŋudu. Bɛ ŋɔaŋ, bɛ te wi̱cdɛ, bɛ ŋɔaŋ, bɛ päl a luar. Ram mi la kak jɛ ni ciaŋ, kak jɛ ni ciaŋ, kak jɛ ni ciaŋ, kak jɛ ni ciaŋ. Bɛ ŋɔaŋ bä man ni jɛn bɛ bɛ la kuan gaa bɛ kak jɛ. Ŋi̱i̱c ni jɛ. Kɔn yɛn ja̱a̱ŋ ŋi̱i̱c ni kɔ, ŋi̱i̱c ni generation ɛmɛ kɛ ko̱r. Ŋi̱i̱c ni generation ɛmɛ kɛ wä bɛ rɔ depend di. Bɛ la mi dan generation ɛmɛ kui̱ wä dara gaŋ di. Nuɔrɛ wä dee ben kɛɛl cɛ ŋäc te pany cia nuɔrɛ cia kɛ nuɔ̱ŋ kɛɛl mi dee kɛ lo̱k kɛ yɛ luŋu. Kɔn ko̱r ɛmɛ tiara kɛ kɔ mɛ la wiak kɔ nä ni ciën bia kɛ bok kɛ tayara bia män kɔ nä cɛk män kɔ la rɛɛdi. Matdɛ ni kɔ ci nɛ gak kɛ yɛ. Cieŋ ɛn Dɛŋ puɔ̱ny ni cɛ dee mär jiö cuɔr ko̱r no̱o̱ŋ. Cɛ dee mär jiö dee du cu inaŋ ɛn ɛn dee mɛ ji̱n bi naŋ ɛn gaan wä ti bi no̱o̱ŋ cɛ dee mär jiö cu kɛ no̱o̱ŋ. Kɛ ɣöö I've been trained already for that. For that lie. Ka in ni ciaŋ ni ciaŋ ca kɔŋ idhar ŋäc ni ɛn bä kac. Ci ni ŋäc thilɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö mɛ ca kac ni kɛ 2013 ni mi nyɛc na ci kam chief staff kulɛ ben. Kä ci ben kärɛw, ben ɛmɛ kɛnɛ ben ɛ wal, ci ben kärɛw. Ci ben kɛ ben ɛ wal, ci la chief staff, ci na nyi interior na nään tëëdu. Ci rɔ nyɔ ben kɛ ben ɛmɛ ji̱n chief staff. Ŋäcnɛ yɛ din bek kɛ ji̱ luŋu, ci dee mär ben. Thilɛ ŋɔ, thilɛ ŋɔ mɛ dee wä la yaŋ. Thilɛ ŋɔ mɛ dee loc kɛ yaŋ. Ci dee ben ci bä la ram mɛ gɔaa kä ci na kɔn na thiaŋ. Ci nɛ dee mɛr ji̱n Santino Deng Wol. Let me give you this message. Kɔn White Army cikɛ bi luɔ̱ŋ kɛ mer. Di a iwä luɔ̱ŋ kɛ mer di kɛ jiɔ. Peace, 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 peace. Bia rɛy peace, peace, peace. Kɛ ci nɛ kɛn yɛn. Bia rɛy peace, peace, peace. Kɛ ci na yɛn. Bia rɛy peace, peace. Kɛ ci na yɛn. But kɔn White Army cikɛ dee mer mer. Mark my word, Santino Deng Wol. Cikɛ dee mer mer kɔn White Army. Kɔn White Army cikɛ dee mer mer. Mark my word. Share video, share jɛn video kɛ yɛ kɛl. Ku ba wä liŋ a ram mi te ni̱n te rɛ pa̱ny mi bi ker. Mani yɛn ji̱ Canada, ji̱ Australia, share video kɛ yɛ kɛɛl. Ko jɛn a kɛ mer mi a ben mi a go̱r ba men kɔn. A tɔk kɛ give peace a chance. Ɛ peace ŋa diɛn kua moc kɛ chance Santino Deng Wol. Peace cɛ nyɛn bi nyɔk käp nɛy ko ci nɛ jiɛn peace jɛ la näk nɛy. Thilɛ peace mi bi mɛn nɛy ɛn peace jɛ la näk nɛy jɛ la wia näk nɛy yɛn ja̱a̱ŋ. Bia kɔ mɛr tɔk kɛ peace. Bia nɛy wänä. Ɛ kä kuën ji̱ Santino Deng Wol one. Garaŋ mëë dan kɛ 1980 something. Kɛ 1990, 1998, kɛ 1990, 1998, kɛ 1992, kɛ 1993, kɛ 1980 something därä mɔ. Curi Bärget, curi yɛ mɛr, curi yɛ mɛr yɛn ja̱a̱ŋ a tanɛ kɛ peace. Ji̱ Bärget, ji̱ Bärget tɛ ca yɛ ŋɔŋ kɛn. Cuɔrɛ kɛ mɛr te ɣɔɔ kɛ peace. Mëë cikɛ bi wä kɛ peace kä yɛ. Cuɔrɛ di̱tkiɛn diaal, cuɔrɛ kɛ wä na, nɛ di̱t diaal cia kɛ na. Nɛ di̱t diaal kä Bärget. Liɛŋɛ jɛ kɔa yɛn wä rɔ ti kuën yɛ ti, ɛ history ni jɛn. Cuɔ na mɛr te ɣɔɔ kɛ peace mɛ lar kɛ. Cuɛ peace, cuɛ ji̱ Bärget diaal, jɔrɔl diaal cuɛ kɛ wä na. Ku tha̱a̱ŋ yɛn na ku Jubɛ, ku tha̱a̱ŋ kiɛn na kä Makal. A kɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ɛ kɔn ŋa̱c ruac ti cia te thi̱n kɔ yɛn generation la lar ɛ ŋuan ti nyin ti lar kɛ duɔ, lar kɛ thuɔk kɛ ɣöö ca na na kuɔt ca tiɛm na, ca kɛ na ku Jubɛ. Kɛ duŋ wä kɛ duŋ kɛ ɣöö tɔ̱ kɛ peace kɛ Bärget. Kɛnɛ SPLA. Ci nuɔ̱ɔ̱r diaal, ci wä cuɔɔt, ci kap na gɔaa kɛ ja̱a̱ŋ, ci kap na gɔaa kɛ ja̱a̱ŋ, kuanɛ wä banɛ kum dan lar kɔn ji̱, kɔn Junubin, cia kɛ mɛr. Cuɔr jɔrɔl, cuɔr ni di̱t cuɔr kɛ wä na. Kɛl. Ram ŋä jɛ jɛ gɔr ŋä ɛn yiëërɛ. Cɛ rɛ kɛ 1988 kɛ 87. 88 kɛ 87. Ram ti thin gueth mɔ yɛn gat ndel tiak thin mi dan ti tiak kä history ran gɔr jɛ ŋä. Cɛ rɛ kɛ 1987 kɛ 1988. Ɛn wɛn tɔt mɔ tɛ thin wɛn mɔ kɛ nan dak kä Itɛŋ. Kä Itɛŋ kä nan dak. Ca kam la kam na SPLA kɛnɛ Bärget cuɔ lat. Cuɛ na wä na, cuɛ na wä na kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛl. Rɛwdɛ min dɛdiɛn cuɔ mal bɛ thany kɛ Gat Macar kɛ 2004 kɛ 2005. Tɛn guäth ɛmɔ. Mëë ca mal thany kɛ Gat Macar ɛ kɛn. Cuɔn dee kɛɛliw wä Gat Macar jɔ cuɔ bä kɛ dee cuɔn dee cuɛ riaw dee jɛ kɛ guɔl gup dee yɛ ci jiɛn mëë ci wä Khartoum dee nuɔrɛ mëë di. Yes, 97. Thank you, Dijango. Thank you, Dijango. God bless you, Gat Mar. Ci pen niɛn ŋa̱c jɛ wär mi di̱i̱t kä kɔn. Thank you, Gat Mar. Bi Kuoth ji̱ puth. Thank you, William. Thank you, William Jede Dijango. 1998, 1997. Thank you so much. Cuɔrɛ nuɔrɛ kɛn diaal ti ŋuan cuɔrɛ kɛ wä na. Kɔn nuɔrɛ wä kɛ na. 2005 kɛ 2004, cuɔrɛ mal nyɔ thany kɛ Gat Macar, ca mal thany kɛ nuɔrɛ, cuɔrɛ ar ka cuɔrɛ Gat Macar mɛr. Cu jɔrɔ dee wä kɛ duɔth, cuɔrɛ Gat Macar wä käp kä rɔadɛ. Cu kum mi na thimɛ dan, cuɔrɛ luɔ̱ŋ kɛ däk kä nuɔrɛ. Cuɔrɛ organization mi ca organize nuɔrɛ däk gɔaa, cuɔrɛ wä nyɔ kɛ däk, cikɛ la rɛw. 2005, 2005 kɛn 2006. Cuɔrɛ Matip, cuɔrɛ jɛ jiɔ ci dhɔrɛ cɛ te mal, a ber kɛ diidu, ba diidu ba näth ɛmɔ. Cuɔrɛ dec, cuɔrɛ jɛ rialikä. Cu dec Matip mëë cia rialikä puc ci dec Matip cɛ wä rɛy ɛ puc. Cuɔrɛ Matip wä na, cuɔrɛ Matip wä assassinate. Ku bi dee kulɛ dak. Ci dee di̱i̱t dan te Matip. Cɛ dak ma cäŋ walɛ dee ca rol Matip. Cikɛ thil ga̱a̱y. Cia ga̱a̱y näk kiɛn diaal kɔ bray, brainwash. Cia ga̱a̱y näk kiɛn diaal wuc. Cia kɛ jäkä division nä. Cia kɛ kuɔnyɔ kɛ wuc. Cia na mɛ tɔk kɛ peace. Cia ni diaal ɛ kɔn bi däl däk nyuut rɔ gaŋ gua̱thni kiɛn dee na luc kä wä bi na rɔ gaŋ. Cia dee mɔ dee yɛ tekɛ Matip. Cia destroy. Yɛn ja̱a̱ŋ tɔ, liɛŋ ji̱ yɛn nuɔrɛ kɛ ja̱a̱ŋ tɔ la. Lar ni yi ti kɔn lar kɛ ja̱a̱ŋ kɔ ciakɛ bi pa̱r wee. Ŋuandiɛn, yɛn nuɔrɛ kuɔm mɛn yɛrɛ many kɛ history. Kɔ ti lar yɛ ti run kɛnɛ muɔlɛ. Bikɛ nyɔk kɛ ji̱ car nyɔk kɛ tuɔɔk. Kɔ duɔr mi cɛ tuɔɔk kä diɔk kä ŋuan kä dhik kä ji̱. Biɛ understand, biɛ lɛ study ram mɛ ŋa jɛn mɛ ca iŋɛ la nɛn jiɛk kɛnɛ mɛ ŋa. Ku la America generation ɔ. Ca generation mɛ America kɛ 1987, ca generation mɛ ca Amer, ca generation mɛ bi nyɔ Amer, Kɛ 90 generation kul thin ti kɔn kua dul kɛ biɛl pa̱a̱m pan. Ni dan kɛ ŋuanɛ. Ka ti del ci wä. Kɛ ŋuanɛ ti kɔn ti thin mi dan kɛ ŋuanɛ ni kɔn nan te guɔr kɛn diaal. Kɛ 1998 kɛn diaal kɛ ŋuanɛ. Kɛ 1987 kɛn diaal kɛ ŋuanɛ ti kɔn nan ci te guɔr lual kɔn kɛn diaal mi dan ti guɔr lual kɛ ŋuanɛ kɛn diaal mi dan. Mi ti ti nhiam diɛn ca kɛ thuk kɛ nɛ kɛn diaal. Ca generation ɛmɛ mi tha̱a̱ny mal kɛɛl mi wä kɛɛl ɛ Gat Macar. Ca ni ti ŋuan yin ca kɛ thuk kɛ nɛ. Diɛn a taŋ di nyɛ na ma tim na ca ni ŋuan ca kɛ thuk nɛ generation ɛmɛ ca ni ŋuan ca kɛ thuk nɛ rɛy diɛn. Generation from 2005, 2006. Ca kɛ nyɔk thuk kɛ nɛ kɛ ni kɔn dit yɛn jɛ rɔl ca kɛ nyɔk thuk kɛ nɛ. Kuan a ben kä number 4. 2013 cuɛ bi tuɔ. Cuɔn generation ɛmɛ mi tha̱a̱ny kɛ mal lɛ kɛn kɛ 2005, 2006, cuɔ kɛ ben na kɛ 2013. Kuën ni kɛ yɛ gɔaa liɛŋɛ kɛ gɔaa yɛn nuɔrä kɛ wi̱c ji̱ run ti̱ti̱ kä message ɛmɛ ciar jɛ yɛn nuɔrä diaal jɛ wä lɔcdun. Generation mi tha̱a̱ny mal kɛ 1997 kɛ 1987. Cuɔ bɛ nä, cuɔ bɛ thuk kɛ nä, ba kɛ bɛ nä, cu nä diɛn bɛ tuɔɔk kɛ 1991. Mi wa kɛ nä thar Jubɛ. Kɛ go̱o̱r biɛ käp ɛ gua̱n ta̱a̱ riɛk. Kä biɛ la käp i̱ gɔaa gɔaa kɛl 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 kɛl. Go̱o̱r kä jɛ biɛ la käp i̱ kɛl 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 kɛl. Nɛy ti kɔn i̱ ba mal bɛ tha̱a̱ny kɛ 2005, 2006. Ɛ kɛn ti kɔn i̱ ba bä näk kɛ 2013. Nuɔrä jɔrɔl nuɔrä ti kɔn ti ba bä näk kɛ 2013. Nɛy ti tha̱a̱ny kɛ mal kɛ 87, ca kɛ bä näk kɛ 1991. Jɔrɔl ti kɔn näk thar Jubɛ kɛn diaal kɛ ti kɔn i̱ wanɛ jɔrɔl nuɔrä ti diaal cuɔkɛ näk kɛ 1991. Ɛ ja̱a̱ŋ. Jɔrɔl ti̱ti̱ tëë ci bɛ ben kɛ 2004 kɛ mal ëë ca tha̱a̱ny ɛ Gäräŋ cuɔkɛ ben nä ɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ 2013. Jɔrɔl tëë kɔn ëë ci wä, tëë ci wä dɔɔ number 5. Jɔrɔl tëë kɔn tëë ca mal tha̱a̱ny ɛ kɛn kɛ 2016. Tëë ca mal tha̱a̱ny kɛ Gat Macar ɛ kɛn kɛ nuɔrä kɛ 2013, jɔl nuɔrä tëë nyin ŋuan ɛ kɔn. Mɛ te diɛn a taŋ kinyɛ nä. Te diɛn kɛ nä ka det nä. Ca kɛ bä nä, ca kɛ bä thuk kɛ nä kɛ ja̱ŋ kɛ 2000. Kɛ 2018 kɛnɛ 2020, kɛnɛ 2020. Ca nɛ tɔ ca kɛ bä thuk kɛ nɔ. Ca kɛ bä thuk kɛ nä jɔrɔl tɔtɔ. An te di pany jɔrɔl ti kɔn in ci duɔth, an te di pany ti cɛ mal bɛ thany kɛ kɛ ti 2018. Ŋot ɛ näkdiɛn kɛnɛ ti kɔn in cɛ yiɛn mal thany kɛ 2016 kɛnɛ 2018. Kɛnɛ ti ŋot ɛ näkdiɛn ti manɛ 2025. Kɛn ŋot ɛ näkdiɛn ti. Nɛy tëë thany kɛ mal kɛ 1987, cɛ kɛ ben nä kɛ 1991, amäni 2000 tɛ näkdiɛn. 2004 mi a mal bi thany tɛ näkdiɛn, cuɛ kɛ ben nä ŋa̱rä diaal kɛ 2013. Cuɛ kɛ a nuɔrä ben nä kɛ 2013. Mi a mal bɛ nyɔk kɛ thany kɛn gan kɛn Gat Macar kɛ 2016 tɛ näkdiɛn from 2016 ma 2025 mɛ tɛ näk a nuɔrä, tɛ näk di nuɔrä. A jɛn kualɛ kui̱n ji̱ mɛ lial jɛ kɛn kɛ 26, thany mal kɛ 2016, cuɛ näkdiɛn tuɔk kɛ jɛn 2016 kɛnɛ 2017, jɛn ɛn wä mänɛ 2025 tɛ näkdiɛn. Banɛ ker nɛ kɔn nuɔrä kä ɣöö ku mi canɛ bi lat nɛ mal kɛ ja̱ŋ. A bɛ kɔn la näk ca ku ker kɔn generation mɛ ca kɔn lar nɛ enough is enough. Kɔn ci nɛ bi la victim nɛ bi tam yala mal, victim nɛ yonä, victim nɛ position nɛ ko ti nak kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ diɔk. Jɔrɔl Nuɔrä mi näkɛ kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Jɔrɔl Nuɔrä mi näkɛ kä South Sudan. Mi näk jɔrɔl Nuɔrä kä South Sudan gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ yio̱w kɛnɛ position. Kɛ kuɔn in cam kɛ diɔ̱k ɛ ti ɛ kɛ nak kɛ jɔrɔl Nuɔrä kä South Sudan. And today, gua̱a̱ nak kɛ jɔrɔl Nuɔrä thi̱n today. Mi näk jɔrɔl Nuɔrä today. Mi näk jɔrɔl Nuɔrä today ɛn walɛ mɛ, mi näk jɔrɔl Nuɔrä ɛn walɛ mɛ, mi näk jɔrɔl Nuɔrä. Ɛ position kɛnɛ guɔ̱r kɛ kuän. Diɔ̱k ti kɛ nak jɔrɔl Nuɔrä. Lap yio̱w. Yio̱w kɛ guɔ̱r kɛ kuän. Kɛn nak, kɛn diɔ̱k ti nak jɔrɔl Nuɔrä ti pɛny. Ti thuɔ̱k jɔrɔl Nuɔrä ti ruac nɛmɛ. Ti thuɔ̱k jɔrɔl Nuɔrä gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti ca jiɛ ja̱ŋ. Ɛ bɛ käm ni kɔn. Nyɔkä kɛ gɔ̱r piny, kä nyɔkä kɛ car kɛ wi̱cu. Ɛ kuän kɛnɛ guɔ̱r bä te guɔ̱r. Ɛ cäŋ ti kui̱ gɔ̱a̱r kɛ ŋäc gɔ̱a̱r, ba imɔ secretary mɔ ŋäc gɔ̱a̱r. Ɛ kuän kɛnɛ guɔ̱r kɛ yio̱w. Kɛnɛ diɔ̱k ti kɛn ca puɔ̱ŋ ti kɔn ni nak kɛ naath ɛn ti nak kɛ Nuɔrä ɛn ta̱t pɛny. Ba i̱ jiɔ ba imɔ guɔ̱r bi wä ko̱r bi Nuɔrä wä na. Ba imɔ guɔ̱r nyin di̱t kä thil kɛ ciötdu kä biɛl faam. Ku ŋa̱c kɛ jɛ ba iwä na Nuɔrä i̱ bi päl. Bi ben ba i̱ ben na ba bi ki̱n kɛ ra ha ci Nuɔrä ca jɔl Nuɔrä na Nuɔrä. Ba i̱ nyɔk kɛ jɛ, ba i̱ nyɔk kɛ muɔc kɛ yio̱w, ba i̱ muɔc yio̱w ti nyin ti̱i̱t ba ka̱m ji̱, ba tha̱a̱ŋ kɛn wä jɛ gaatku, ba i̱ jɛ jɛn ɛn ko̱r bɛ wä thi̱n, ba i̱ wä na. Ɛ min thuk jɔrɔl Nuɔrä ɛn tädi. Min thuk kuan Nuɔrä. Cikɛ cär kä wä ni dee ŋä Nuɔrä, kä jɔrɔl jäŋ ɛmɔ cɛ wä kä ji̱ kä Bar Kadhal ɔŋu. Mɔ ca jɔrɔl jäŋ ca jɛ kä Bar Kadhal ɔŋu. Bäkɛ bä fathɛru kä yiëë gɔaa kɛ next week ɛn wä ni nɛ. Ɛ näk na nak kɛ na kɔn one by one, nak kɛ na jɔrɔl ti di̱t. Ci nɛ ŋa̱c kɔn gaat Nuɔrä, kä ci nɛ ŋa̱c kɔn White Army. Ci nɛ bi mɛr mɛr, ɛ tɛkɛ White Army leader. Ɛ kɛnɛ women leader ti bi naŋ, community leader ti bi naŋ, ba kulɛ wä luaŋ ba wä na, bi wä tɔ̱ kɛ hotel ba wä moc kɛ wal, ba wä moc wal ba wä na. Ci nɛ bi nhɔ. Yɛn leader ni wä ti kɔn in bia wä ti ba yɛ naŋ, ti bi SSPDF ben kä yɛ. Bɛ wä luaŋ. Mark my word. Bɛ wä luaŋ yɛn in kɔn in bɛ bä naŋ, bɛ wä tɔ̱ kɛ hotel, bɛ wä yɛ ruac kɛ yɛ, bia Jubɛ banɛ pi̱th bɛ lar, bɛ ben duɔl kɛ yɛ, bia kä Jubɛ, cɛ naŋ yɛn kua̱r Nuɔrä diaal, yɛn kua̱r Kär diaal, yɛn kua̱r Bɔnä, gat maar mä wi̱i̱ luny jɔw, mark my word. Mä wi̱i̱ luny jɔw. Ɛ ka̱c inä, kä bäm Kuothdu. Mä wi̱i̱ luny jɔw, ɛ ka̱c inä, bäm Kuothdu. Yɛn leader ɛmän tɔ ba naŋ tɔ. Ɛ jay bi ja thi̱n tuɔm kɛ jɛ pa̱ny nɛ nath. Cia bi luny jɔw. Ji̱n ciɛ bi nhɔk bi ri cɔl ŋä leader ɛmän ɔ. Cäŋ nɛn ji̱ bɛ ŋa̱c tɛm mi te puɔ̱nydu. Leader ɛ White Army. Ɛn yɛn kɛnɛ garä kä thi̱n ji̱n ca wä yɛn White Army cia ko̱r tɛɛr. Yi leader ɛ White Army dee kui̱ ba bä kap ni yɛ. Ɛn pi̱th ba bä lar kɛ yɛ mɔ lɔrä. Ɛ bä nɛ dee ni kɛ yɛ pi̱th bä dee ni dee kui̱ ba bä kap ni yɛ leader ɛ White Army go̱r kɛ yɛ kä Jubɛ. Yɛn dee kui̱ yɛ leader ɛ White Army ɔ go̱r kɛ yɛ kä Jubɛ. Yɛ leader ɛ White Army liɛŋ ŋä gɔaa jɛ wä ni ji̱thdun nɛnɛ. Ya jɛ kä run bia wethin. Derɛ kui̱c ɛn wä ni yian kɛnɛ na kä Jubɛ ɛ wä ca wä White Army cɛ yiëth kɛ na ca White Army a cɛ dee cɛ na derɛ kui̱c. Ɛmɛ dee ben ni jɛn kä yiɛr amin mëë ci na biakɛ banɛ ruac kɛ ŋä baba ruac cɛ bi kap. Ji̱n mi ci pɛl cɛ kɛ ji̱n ka̱ŋ ma kɛn yɛn gat kɔn tia piny kua thaŋ kua leadership dan dit kua yɛ pal leadership White Army dit kua yɛ pal lan ni leadership White Army nan te piny yɛn gat kɔn tia piny pal leadership White Army dan dit palɛ. Yɛn ko ŋäc nɛ ci nɛ bi wä kɔn a dan ci nɛ ciöt yɛn bi wany nɛ tɛk tɛ mɔ nɛ thin ma kɛ nɛ jɔl a ŋäc nɛ nɛ clear kɛ nɛ nɛ gɔaa ɛ kɛ White Army kä ka lat. A kara biny kara nyuur thin kɔn kura banɛ kulɛ ruac garɛ nɛnɛ jɛ nɛn ca nööŋ ban jɛ lɛl di ma mi nööŋ kɛ ma thuɔk. Ma ba dol. Kä thilɛ ca dol rol bunyna. Kä ca dol gueth ma very safe kɛ White Army. Cin ɛ wä thin kä White Army cuɔr ɛ wä thin. Mi bia dol. Liɛŋɛ ŋä gɔaa jɛ wä ji̱thdun. Mi bia dol. Yɛn White Army. Mi ca dol rol buynɛ kɛ ca dol gueth diɛ raar. Cuɔr a wä thin. Ci leadership White Army cuɔr a wä thin. Ɛ kä wä ni tɔŋ ɛ ŋän White Army ɛ ŋän ran White Army ɛ kä wä palɛ kɛ. But mi thil safety. Mi thil wun nɛ nɛ ŋu mi bi ɛ gaŋ kä bɛ kä ŋu mi wiathin yɛ leader ɛ White Army mɔ nɛ nɔ ba dol di. Cuɔr a wä thin. Ba yɛ thu ba yɛ na. Go̱r kɛ ni yɛ leader ɛ yɛn White Army ba yɛ go̱r di kä ba yɛ na di. Ɛ jɛn capi ca kuiŋ lät. Ciɛ mi la kap kɛ ciɛ mi la mɛr kɛ kuar kɔn kä ay wä biarɛ biarɛ yɛn kuar diaal ba yɛ muc kɛ mal ba kä wä yɛn. Ɛn ɛ cia nɛn. Ci yɛn nɛn ɛ Gat Macar mi wä ni jɛn kɛ mal. Ɛ mal ɛ ba bä lar kɛ ji̱ mɔ kä ca wä ni yɛn ɛ Gat Macar ɛ ji̱n White Army. Kä yɛn ma Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in kuɛ White Army support. Mi wa wä lar kɛ yɛn ti kɔn in kuɛ Army support kä go̱r kɛ yɛ kä Jubɛ. Bi wä ŋa̱r kɛn kɛ yɛ. Ɛ mal nɔnɔ puc lar kɛ Dɛŋ Wuɔl ɔ mal mi no̱o̱ŋ dee mi yiëë kɛ yɛ. Ɛ mal. Mal mɛ cɛ go̱r in Santino Dɛŋ Wuɔl bɛ guamä guamä te raar bɛ rialikä. Biɛn White Army kɛ liɛw leadership min te raar kä te rɛc. Bi na jiɛn bi na wä nyuur gua̱a̱ cɛ lar ba wä thiec. Bi na jiɛn kɛrɛ na jiɛn kä America na jiɛn kä Israel gua̱a̱ diɛl bi na jiɛn thi̱n. Ba wä lat in wä nɛnɛ ɛŋu mɛ go̱o̱ri bi lat. Rol buny ni kä bi na wä nyuur. Mɛ cɛ go̱r na wä nyuur rol buny ni bi na wä nyuur ba wä thiec. Okay. Ci lar bi wä tekɛ mal ɛ. Ɛ mal ŋa̱ diɛn go̱o̱ri mɛ ko gɔaa ni gua̱a̱ mɛ save ko gua̱a̱ save kɔn rol buny. Cɛ lar nɛnɛ bi na duɔl ɛ a jɛ kap rol buny na duɔl. Santino Dɛŋ Wuɔl cɔl kɛ diaal in jɛ America ca lar yɛr mɛ mi dan mɔɛ ŋa kɛ tham mi dan ca lar yɛr mɛ wur in cɔal ɛ bɛ nyɔk repeat. Mɔɛ luaŋ a ciötdɛ kun puɔc. Cɛ lar guth dol cɛ na jiɔ mi go̱rɛ wä banɛ duɔl ɛ gɔaa ko̱r mɛ bɛ thuɔ̱k wee cɔal nɛ kɛ Nuɔrɛ diaal White Army kɛ liw män Nuɔrɛ ti kɔn in te raar män Nuɔr banɛ bɛ duɔl banɛ bɛ lar ŋun nä naath. A jɛn gua̱dan dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n mëëdan. Mi cia ka̱p thia̱k mëëdan. Duɔ̱ɔ̱r kara ka̱p thia̱k duɔ̱ɔ̱r i̱ jiɛ cɔk nä nɛy ti nyin ŋuan. Cia wä nyɔk tuɔm rɛy lɔk cia nyɔk tuɔm kä pa̱ny jiaar jɛn SSD, jɛn SSPDF, Dinka People Defense Force. Bakɔ nhɔ yɛ. South Sudan People Dinka Defense Force bakɔ nhɔ yɛ. Yɛn ci nɛy pɛl. Dɛŋ Wuɔl yɛn ci nɛy pɛl. Dɛŋ Wuɔl yɛn Nuɔrä kɛ dɔaar ki cɛ nɛy tekä Jubɛ yɛ kɛl ca ku pɛl kɔn diaal ca ku ca nyin ku kumɛ dollar ca nyin ku kumɛ SS pound ca nyin ku kumɛ position. Thilɛ position go̱n nɛ kɔn White Army. Mɛ tɛr nɛ ci nɛ tɛr position Dɛŋ Wuɔl. Gaŋ kɔn nɛ mara kɔ kɛnɛ lɛnda ca kɔ tɛr ni position. Gaŋ kɔn nɛ kuakɔ ca kɔ tɛr ni position. Ma ji̱n bi bä jiäk naath ɛ wä position bi White Army ni bi kä naŋ bi kä ŋun position can ci wä bi kä recruit kä bi ti bi kuɛn cɛ teti. Yes, bi na wä kä ji̱. Mɛ tɛ mäc ti bi ŋun ɛ puc mi ci bi wä bi na gura jiäk ɛ to̱ŋ cie mi lar kɛ mɛ kuɛ lueth. Yes, bi na ikɛ wä nɔŋ ɛ mäc. There is no problem. Gat ɛ kɔn tekɛ bi ti mi wä gura jiäk kɛ mäc dee ni ŋu kul lo. Kä ŋäcnɛ yɛ ɣöö ram mi ci gura jiäk ɛ ɣöö ŋa. Let me tell you example, Santino Dɛŋ Wuɔl. Okay, go tell Tom. Go call Tom. Go call Tom. Yeah, go tell him daddy say come. Okay, khalas, kä bin, I will do it for you, okay? Santino Dɛŋ Wuɔl, mä ŋäc ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Liɛŋɛ jɛ nɛnɛ kamɛ jɛ Santino Dɛŋ Wuɔl mɛnɛ kua̱rkɛ. Nɛnɛ ci latɛ, cikɛ lar ɔ, ci na cɔl kɛ duɔl kä ci mɛmɛ nyɔ latɛ walɛ mɛ. Kɛ spokesperson du. Ti lɛ ti ca kɛ ɣɔn ɛ kum Mɛrkɛ mɛ. Let me tell you, ɛn ci te dee yɛ Mɛrkɛ mɛ. Yɛn liɛŋ jɛ yɛn wärä kä ciarɛ jɛ video dɛ mɛ walɛ mɛ. Cɛ te dee yɛ Mɛrkɛ mɛ. Ca lat rɛ Mɛrkɛ mɛ mɔ yɛ ŋa kɛ tham. Mɔ yɛ ŋa kɛ tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Amen. Tell them give me thumb. Let them give you thumb. Mɔ yɛ iman kɛ tham pa yɛ kenin mɔ yɛ kɛ tham. Mɔ cɛ iman kɛ tham. Mɔ yɛ nyadun kɛ tham, mɔ yɛ gat kɛ tham. Thank you so much. Santino Dɛŋ Wuɔl ca ɣɔn ɛ Mɛrkɛ mɛ. Ni kɔ la buni den tɔa ŋa cɛ la tɛ cäŋ la ruac rɛy thor biɛl jɛn gat ni cia nɛnɛ ki cɛ ker ni tɛ pany kɔ ta ruac cɛ ben guth ta thin jɛ la ruac ŋa rɛy thor biɛl kɛ wu ci gat ci kɛ bi ben guth ta thin cɔ la bɔn la ruac rɛy thor biɛl nɔ ruac rɛy thor biɛl gɔaa ni jɛ nɔ ɛ wu mɛ tɛ gat thin ci ruac cɛ la luɔŋ kua jin trap gat kɔ gat bɛ kɛ gat in gat gat mɛ tɔt. Cɛ gat mi di̱i̱t mi cɛ dhɔl in yi̱di̱t la gat mi tɔt. So go̱o̱r ɛmɛ kä go̱o̱r ɛmɛ kä bɛ ŋa̱r kä tiŋ bɛ yi̱di̱t stop. That's why la warɛ thor biɛl. Santino Dɛŋ Wuɔl ca ɣɔn ɛ Mɛrkɛ mɛ. Okay, I'll get that one, okay? Thank you. Ca ɣɔn ɛ Mɛrkɛ mɛ. Mɛrkɛ mɛ mëë cɛ ɣɔn kä Afghanistan. Cuɛ wä ruac kɛ diɛn ni kɛ ciɛŋ ni diaal, cuɛ wä ruac kɛ cap Afghanistan, cuɛ but nɛnɛ bɛ diɛ in bo̱r ro̱ŋ Afghanistan, bɛ recruit, cuɛ recruit, cuɛ ŋu lɛl, cuɛ kɛ moc kɛ mäc kä ŋi̱i̱cɛ kɛ. Finally Mɛrkɛ mëë cɛ bɛ jɛ. Ɛ mäc ti kɔn kuɛ la kä mɛ kɛ la ba duacɛ. Ni ti kɔn kuɛ la ŋi̱i̱c kɛ tak kɛ kɔn a ba duacɛ kɛn. Learn from the history, Santino Deng Wol. Learn from the history. Yɛn nɛ ku ti kɔn ti ku puc puc kä wrong side nuɔrɛ ku tɔtɔ. Naŋ ni kä wrong side. Ca ɣɔn America mɛ kä Iraq. Ɛn ɣöö bɛ caap kɛnɛ White Army nɛ kiɛn kɛ leader kiɛn bɛ kɛ käp. Ca ɣɔn ɛ kɛn. Nɛ ti ɛ kɔn ɛ juɔc ni dɔɔr. Cuɛ but bɛ kɛ wä thol. Ɛ bɛ kɛ nyɔn nääŋ. Cuɛ ni ŋɔ riɛk. Mɛrkɛ mëë dee yuɛ jiɛn kä rɔadɛ. Mɛrkɛ mëë jɛ kä Iraq. Jɛ ni kä rɔadɛ mɛrkɛ mëë. Cɛ jɛ wä bɛ jɛ ɛn duɔɔr kɛ wä. Ɛn ko̱r cɛ thuk ko̱r mɛ dɛt. Kɛ ko̱r mɛ tɛt kɛ caap ko̱r mɛ dɛt. Cɛ ko̱r mɛ la thuk. Kulɛ ŋuan ko̱r mɛ tɛt kɛ dee ti ŋäc yi ti ma yɛn. Cɛ ko̱r tɛt kɛ IO ni direct. Di ra IO di luɔ̱ŋ kɛ däk. Kɛ wä IO jɛ ni organization. But White Army kɛ Nuäärä di kɛ luɔ̱ŋ kɛ däk di. Kɛ Nuäärä bikɛ luɔ̱ŋ kɛ ko̱w di kä bikɛ luɔ̱ŋ kɛ däk di. Okay, I will go open it now. Just give me 5 minutes, okay? Nuäärä bi luɔ̱ŋ ko̱w di kä ci ciɛ manä kiɛn nä, kɛ ram mi ci guan nä, kä ci man nä, kä ci ciekɛ nä, ci dukan ɛ waŋ, ci det kɛ waŋ, ci dhɔr ɛ waŋ. Bi luɔ̱ŋ kɔn bin di ram. Mar di pany, di kɔk yio̱w. Riɛ mar, mi ŋur ca ŋur SSPDF, di kɔk yio̱w. Riɛm gatdä mi ca ni SSPDF pär kɛ näk lɔɔrä mi ɛ pi̱th. Cɛ pi̱th ni mi ca pi̱th ɛ man ni ji̱ cɛ tini kɛ nany man cɛ ŋuan cɛ bä raar cɛ cuc kɛ naŋ duel wal kä pi̱eth jɛ gat. Ciɛ bɛ näk lɔɔrä. Ban maar kɔn ni ji̱. Biɛ pi̱th kɛ ŋun gat mi ɣän ciɛ liŋ biɛ pi̱th kɛ yio̱w. Ciɛ liŋ biɛ pi̱th kɛ kuän. Tɛkɛ wut mi ci lät ciɛ mi cɛ cɔwdɛ cɛ nhɔk cikɛ dap kɛn cɔwdɛ pan cucɛ kɛ piɛth gat cɔwdɛ nä. Gaat kɛ ti kɔn cuc kɛ gaat kɛ mi dan dɔŋ la gɔr kɛ dɔŋ mith kɛ cieŋ dɔŋ tɔk kiɛn thin kɛn ci kɛn cɔwdɛ tɔy kɛn gueth mi gɔaa kɛn cɔwdɛ kɛ gaat kiɛn gueth ni gaat cɔwdɛ yieen nä. Ɛŋa bi ɛ puɔr ka. Dala pur cɔwdɛ. Cɔwdɛ yieen wen nhiamdɛ. Ci gaat kɛ yikɛ jakä rɛt. Are you telling me biɛ luɔc jɔw ram bi yey kɛ bikɛ luɔc jɔw? Kä tuɔ yɛn SSPDF yɛn ja̱a̱ŋ. South Sudan Dinka, South Sudan People Dinka Defense Force. Tuɔ yɛn. Pal nɛy tëë ci näk kɛ 2013. Rɛt ti ba̱ny piny. Rɛt ti ci ba̱ny kä Nasir. Rɛt ti ba̱ny rɛy Lɔkä. Rɛt ti ba̱ny Pangak. Rɛt ti ba̱ny kä Bentiu. Are you joking? Santino Deng Wol. Yɛn ja̱a̱ŋ, are you joking? A yɛn pɛl yɛn. Pɛl ti gua̱r yɛ thuɔ. Ra la mɛt di jɛ la mɛt yɛ kä kɛɛl kä rɛw kä diɔk. Biɛ mɛr kä ŋuan. Dhiec bɛ ŋuan bɛ car. Kä ŋän mɛr kɛ näŋä. Bɛ car ŋän mɛr kɛ näŋä. Ku ci randɛ mɛn ni ciaŋ kɛ peace. 1987 na 2006, 2013, 2016, and then 2016. Di ŋä bi nyɔ mɛr kɛ 2026. 2026. Di ŋä bi nyɔ mɛr kɛ jɛ. Kɛ 2026. Di ŋä bi nyɔ mɛr kɛ jɛ. Di ŋä bi nyɔ mɛr kɛ jɛ. Ti na dɛ ma cɛ di ŋä bi nyɔ mɛr kɛ jɛ tɛ pi̱th mi bɛ lat kɔn ji̱. Di cɔl ɛ ɛn mi bɛrɛ ban bä duɔl kɔn ji̱ diri wa puc. Yɛn da̱rɔ ban bä duɔl guɛth mɛn ɛ ka guan tɛ̈r. Ɛ ji̱n ci nɛ pɛl kɔn. Ɛ ji̱n mi la cɔl nɛ cɛm ba wa kuan thin gar kɛ gan. A kɛ kɛn gan man kɔn ja̱ŋ wan thin kɛn ɛ nen. Nɛ ti kɔn ci wä pɛn luak kɛn ɛ nen thin. Ɛn ɛ sɛn ti kɔn ti luak kɛn ɛ nen thin. Ciɛ ŋän dɛŋ ɛmɛ. Kɔn ɛ leny nɛ dee la White Army leadership. Dee kɔ jiɛn kɔn White Army leadership ti kɔn kua kɔ White Army kua kɔ run. Dee kɔ jiɛn garɛ wanɛ duɔl kɛ kumɛ South Sudan kä Jubɛ. Kɛ kumɛ South Sudan ɛ jɛ bɛrɛ dee kɔ ja law dee dhɔl jiɔ yɛn mɔ ja law wiaa duɔl kɛ jɛ, wiaa duɔl kɛ jɛ piny kɛ dee kaŋ ma kanɛ jiɔ kaŋ ma kanɛ goro ni wujɛ. Cia ran ja wiaa goro wi̱c kaŋ ma kanɛ. Kaŋ ma kanɛ dee bɛ jiɛn wiaa duɔl kɛ yɛ. Kä Nasir. Kɛ wä duɔl yɛ kä Makal. Kɛ wä duɔl yɛ kä Jubɛ kaŋ jɛ pɛl jɛn. Kua̱r White Army ti kɔn tekä Pangak ti tin tekä rɛy Lɔkä. Dee ran jɛ duɔl jɛn cɛ pɛl jɛ ram ɔ. Kä mi kul te na kä thi̱ji̱n luŋ. Cɛ duŋ kä ci White Army ko̱ tɛr ni. Min te garä kä thi̱ji̱n. Wa yɛn kä kɛ cɛn lɛl kɛ jiäk kä thi̱ji̱n lar kɛ jiäk kukɛ lɔ jak kä ɣöö ca kä cɛŋ cärä kɛ män. Cɛ duŋ kä ɣöö nɛ nɛ te na kä ɛ cikɛ mɛrɛ bia kä pi̱th. A ji̱n bikɛ nyɔk mɛr Santino Deng Wol yɛn ɛ yɛn nuɔr kä tokɛ ya lun cia kɛ bi nyɔk mɛr. Mark my word, ɛn mi bi tuɔ bi nɛ lat kän tuɔ mi dan ko Nasir tuɔ lat kän tuɔ. Cuɔ na jiɔ jɛn ben kä cuɛ tuɔ. Ko̱r Lɔkä cɛ na jiök Ko̱r Lɔkä jɛn ɛ ben cɛ tuɔɔk. Ko̱r Pangak cɛ na jiök jɛn ɛ ben cɛ tuɔɔk. Dum bi tiɛw pay tuɔɔk pay jiar cɛ lat ɛ kän tuɔɔk ɛ pay cɛ na jiök jiɛ ja̱a̱nɛ kä da̱r riɛn kän kä mi cɔal ɛ Lake State ba muc wujum. Yes, a big mistake. Cual ni ja̱a̱ŋ government. Yes, a big mistake. Ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱r na nyin kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Yes, a big mistake. Ciɛ ŋa̱c. Thank you. Thank you, Kan. Thank you, Kan, kɛ wä ci thuɔ̱c ciɛ ŋa̱c in wuni nan. Ciɛ kumɛ, ciɛ government. Ciɛ kumɛ. Ɛ ja̱ŋ ni jɛn. Ɛ nɛnɛ ɛ Deŋ, ɛ South Sudan people Dinka force. South Sudan people Dinka force. Gɔ̱a̱rɛ jɛ piny yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kueŋ jɛ lɔcdun from today. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ŋäthi nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kueŋ ni lɔcdu. Ɛ wä dee nan in ca gɔ̱rɛ SSPDF, ɛ South Sudan people Dinka force. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cu jɛ naŋ ca wee ɛ South Sudan People Defense Force, thilɛ people mi te thi̱n. Ɛ de ɛ South Sudan People Dinka ko kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɛ kɛn people. Ja̱a̱ŋ kɛn kɛn tɔ naath kɛn kɛn people defend. Ko kuɛ mueni ja̱a̱ŋ defend. South Sudan mi ku mueni defend ni ja̱a̱ŋ. Mëë dää ja̱a̱ŋ kä mäy. Rɛy Makal cɛ nuɔr dee kä mäy. Yɛn wayami cɛ dee kä mäy, cɛ wayami ja̱a̱n yɛ dee kä mäy, yɛ mucnɛ kɛ mäy ti ji̱ diɛn, yɛ mucnɛ kɛ fufun ti kɔn buɔt kɛ yɛn nuɔrä, bia ruacnɛ kɛ thok ja̱a̱n. Bäkɛ nɔŋ yɛn video ni ka thi̱n mi wa mu na wä ben kä ɣöö ɛ kuënɛ kɛ yɛ gɔaa bi wä lɔcdun yɛn nuɔrä. Mëë muɔyɛ kɛ mäy, ba kä may mɛ ɣɔk ji̱ käny. Ba kä wä nä ya wä ji̱ käny bikɛ ruacnɛ kɛ thok ja̱a̱n. Ɛn tëë kɔn ɛ SSPDF ni dan kä kɛn ɛ SSPDF. Cɛ kɛ moc kɛ mäc ti ji̱ diɛn kɛnɛ dey. Cɛ kɔn moc kɛ mäc kɔn wayami kɛn dey bia rɔ gaŋ. Okay, I'll do it. It's my hair. Okay, your hair is good, okay? It's not here. Your hair? This one? It's not here. Which is that? I want my hair. You want mom help you? I want black in my hair. Okay, you want to put black in your hair? Okay, I will put it, okay? Ɛ min diɛ lar yɛ a jɛn wianɛ mɔ kä yɛ nuɔrä. Ɛn wä muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔcɛ ŋä kɛ tham, muɔcɛ ŋä kɛ tham yɛ nuɔrä diaal. Ɛ kɛ news kɔn ben ŋä raar mi ci ben late. Ɛ ba bɛ lan ni wä dol ɛ ca dol kä military, ɛ kä Biɛl Pam. Ɛ dee ni nuɔrä kɛnɛ dee ni ja̱a̱n mi ca dol kɛn. Ko bɛ cɔl duɔl kam dee ni nuɔrä ti kɔn te rɛy kɛn dee kam nuɔrä ti kɔn te raar ko ca dol ca wä rial kä. Ɛ jɛn ja̱a̱n ni ruac kɛ kä ca dol gaat nuɔrä diaal. Ɛ duɔl nuɔrä dee nuɔrä dee ni ti kɔn te gaat nuɔrä ti kɔn lap dee nuɔrä mi nan te kä Jubɛ. Ca wä nyuɔth kɛ yɛn ɛ yɛn dee nuɔrä cia la dee South Sudan ko wä bi wä duɔl kɛ dee mɛ mɔ dee ɣɔw mi. Kä bi wä lec ni dhuban ni thok duël kɛl bikɛ jiɔ duɔl ɛ yɛ wä yɛn thok duël kɛl. Cɛ kulɛ country ma cikɛ jakä country kɔn nuɔrä kä cikɛ jakä dee kɔn nuɔrä kɛ rɔɔda yɛn wä ti kɔn tiakä Jubɛ. Derɛ ku ŋa̱c wä ca ya isolate. Kɛ wä duɔl ɛmɛ cɔal jɛ isolation. Duɔl mɛ dee duɔl jɔrɔ yɛn jɔrɔ nuɔrä. Yɛn mi la tia yɛn jɔrɔ nuɔrä kä yɛn jɔrɔ lɛ South Sudan. Ma South Sudan Defense Force mi cɛ Dinka, mi cɛ South Sudan People Dinka Defense Force. Ɛ yɛn dee ni nuɔrä yɛn. Mi wiaa dee naŋ yɛn nuɔrä cakɔ yɛ kuany wiakɛ. Mi wiaa dee yɛ cakɔ yɛ kuany kɔ nuɔrä wiakɛ muɔyɛ ŋä kɛ thɔm liɛŋä jɛ yɛn gaat nuɔrä ɛn rɛɛr mi cä lar yɛ mɛ. Mi wä kɛ dee yɛn gaat canɛ kuany wiakɛ. Ci ram la wä kɛ ɣöö tɛk mi yɔal ɛ South Sudan mi bä wä gaŋ. Ci ram la wä tɛk ɛ South Sudan mi ca lar ba moc kɛ dee mi mɔ dee South Sudan la wä ran kɛ ɣöö ŋä nuɔr. Ci la wi̱i̱ kä rɔadu kɛ puɔ̱nydu. Ca kɔn jiök thuk duël ɛ wiaa kuanyɛ kɛ nɛ ka ruɔth mac nɛ bakɛ bɛ kueŋ kä bakɛ bɛ moc kɛ guɔ̱r. Mi canɛ kulɛ kuanyɛ kɔn ca kɛ kuanyɛ na Gaa Yuay nä. Ɛ yɛn ji̱ Bintiɛw nööŋɛ Gaa Yuay kä nööŋɛ min cɔal ɛ gat ɛmɛ. Ɛ ŋui̱ nööŋɛ kɛ gat ɛ Bintiɛw bakɛ bɛ moc kɛ guɔ̱r kuanɛ kɛ lɛ kuany thuk duël ɛ kɔn. Ci Lëë kuany kɛ nɛɛkiɛn, ci Dɔk kuany kɛ nɛɛkiɛn, ci Bul kuany kɛ nɛɛkiɛn, ca kulɛ jiök dee mɛ dee nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ka̱p jɛ kä Jubɛ. Canɛ kɛ ja̱. My question to you, Santino Deng Wol and the South Sudanese. I will say it in Arabic and I will say it in English. Ita nadet ijtima bita abna Nuer fi Juba. Gal de jesh ta abna Nuer. Sual bitai, miten jesh bita South Sudan bigi fogu jesh ta abna Nuer? Abna Nuer wokit masho fi jesh, kan nehna ya rasalnahum? Al gaidin del, nehna ya rasalnahum fi community bitana gudam ma masho fi jesh? Ita nadetna jit lena gultu lena ya akhi azlu min kullu usra Min abna Nuer del ley zol shan ikun dabit akhutu fi jesh, nadetna be tariga de, wa adenak nas del, shan yarjau lena yaji kalam mana yagul nena abnakum. De jesh ta Junub Sudan yimshu ayi mahal, yimshu Bahr Ghazal, lo de jesh ta Junub Sudan hagigi. Yimshu Bahr Ghazal, yimshu fi Bantu. Tenali jesh kulu be abna Bantu, abna Bahr Ghazal, abna tenali yimku tagod ma tugul ya jamaa tu jesh ta Junub Sudan. Ana ma der nakalam ma abna kida bara, abna kida barau. Der nakalam makum ka jesh bita Junub Sudan. Wa ana der nagul lekum inu itu jesh ta Junub Sudan, wahid, itnen, talata, arba. Lakin ma btanadihum tugulum de jesh ta abna Nuer, der nakalam. Ma jesh ta abna Nuer. Anena lo bigi jesh ta abna Nuer ma de seme. Lo bigi fi dubat u jesh ta abna Nuer, u gada ta abna Nuer, ma de kwes, abna Nuer, ma de kwes, ma bigi dawla. Ma ita mujtama ma dawla. Ita mujtama ma dawla, juwa dawla. Yani ita mujtama ma dawla, juwa dawla. Deng Wol. Nena nas zakiyin. Nena garena wa taalamna. Nena ma nas juhala. Gaadna fi alam. Khashena fi jesh ta alam. Ana gidamak da khashet fi jesh. Ma hasal marra galna jesh ta Black America barau yitkalam mau. U jesh ta white people. U jesh ta Spanish. Yes, mama. Okay, I will clean. Let me clean it, mama. You still asleep, I know. I will put you back to sleep, okay? I will go buy you candy, okay? I don't want to go sleep. I want to go with you. Okay, you want to go with me, okay. De yatu ma hasal mara nadona, naman mashena fi harab gal de jesh ta Arab, de jesh bita Afaraga, de jesh bita Asian, de jesh ta white. Gal taalo nijtama ma white barau, nijtama ma jesh bita Arab barau, ashan nawuru minna mashin fi dol Arabia. No, ma hasal. Wa ma hayasal. Al jesh da wahid. Al jesh da wahid. Ma fi jesh. Nyamat mal ma din mal ma galang, nyamat mal ma din mal, nyamat da mal ma din mal ma galang ka Australia. Ma fi jesh bazilu, hata jesh ta Sudan zaman. Ma hasal marra galu itu abna Junubin, Al Bashir yagul talu itu abna Junubin ijtama makum, gal fi dubat ta abna Junubin bara jesh ismu jesh ta abna Junubin iji ijtama maum. Da bahsal wen? Hasal fi Sudan? Ma hasal. Inu nadi abna Junubin bara yagul itu jesh ta abna Junub, talu nijtama ashan mashi naharib haraka shabiya, ashan narasilkum le manatikum. Ma hasal marra ya Deng Wol fi alam. Illa shuftu fi jesh ta Denka. Ma hasal. Wa ma hayahsal fi alam inu fi jesh ta dawla wahid yafasilu illa dawlaten. Lo kan ta gulta ya akhi fi dawla ismu Nuer de tijtama ma jesh bitau, masalan zai hasa Sudan lo der ijtama makum. Sudan lo ya Deng Wol, Sudan lo der ijtama makum. De ijtama ma jesh bita Junub Sudan. Binadi jesh ta Junub Sudan. Tamshi ta chief staff, tamasil jesh, ma gada bitak, tamshi ma dubat bitak, tamshi tamasil Junub Sudan. Da bain dawla wa dawla. Ma abna dawla wahid tafsulum ala talata, ala jinsiya, wala ala shakil bitahum, wala ala color bitahum. Ma fi ya Deng Wol. Ma mumkin tashil nas be inu nas del gusada tuwal gal de nas bitak. Ma hasal. Ana shuftu ili fi jesh ta Denka. Shan niwori abna Nuer gadin fi Juba, itu ma Junubin. Ita mujtama ma dawla tani. Ana lo kunta fi mahal abna de, abna Nuer, yom ta ana kan balin mantiga ta Nuer ka dawla. Lanu ita gaid tijtama ma jesh ta dawla tani. Ma gaid tijtama ma jesh bitak. Ma jesh ta dawla, wa ita gaid tijtama ma dawla tani. Ijtima de lo ita kunta mashi Uganda. Tijtama ma Uganda, ita shil dubat. Mo aduni tam. Aduni asba, aduni tam. Aduni tam, please, aduni tam. Ita mashi tijtama ma jesh ta dawla tani, kan kwes. De jesh ta dawla tani, tashil dubat bitak. Lakin juwa. Shukran lek, ita weren Nuer, Nuer de dawla. Shukran lek. Da haja sama, ita weren lil alam inu Nuer del ma Junubin. Ana lo kunta fi mahal, kunta general kan fi mahal nas da, ana kan mashet lamta Afashi, mashet mantiga Nuer, alamta Nuer, Nuer kundu jesh barau. Lo kan ana min dimna dubat del, ita gatu tehit, ana kan mashet alamta dawla bita Nuer. Kundu jesh ta barau. Kan Nuer bikun jesh barau ju Junub Sudan, hata lo nina gadin sawa, Nuer bikun zai Somaliland, bikun jesh barau. Ma hana sharaku jesh. La ta chief staff ta weret inu abna Nuer del ma Junubin. De jesh ta dawla tani gaid tijtama maum. In the world, I was in the US military. Never, never happened in any country that the chief of staff will call all his military officers and will take them by color. Will say, "Hey, you are African American, you are a military African American, I will have a meeting with you. Or you are a Chinese American, I will have a meeting with you. Or or you are Arab American, I will have a meeting with you. Never happen in the military. Because military is one. You cannot divide the military to tribe, or you cannot divide the military to color, or you cannot divide a military to region, and you cannot divide the military to section, and you cannot divide the military to color. This one is color like this, and this one like this. That means it's not a one military. The meeting that you was having or you had in Juba, the meeting that you had in Juba is a meeting between Nuer ka country and Dinka ka country. And I learned that. That's what I took my thought and thinking about that situation. You put them as an officer in different country, not in South Sudan. Because if you have a meeting with Uganda, if you went met with Ugandans, you can take all your officers and go sit with them, and you go with them, represent the country, because you are country of South Sudan and this is Uganda. If you go to meet with Sudan, you can take all your officers and sit with them and tell them we have a meeting with Sudan military. And that's what logic, that's what make logic, that's what make sense. That's what makes sense to understand that dawla and dawla, dawla and dawla akhar. You can go to Ethiopia and take all your officers in the border, meet with the defense minister, meet with chief of staff, tell them that's my officers, that's my chief, that's my lara. You can do that. But you cannot meet inside the country and call Nuer, aduni tam, muɔcä ŋä kɛ tam. And you call Nuer people, and you call them that I have a meeting with Nuer officer. Thank you. You make Nuer to be a country inside the country. I love that. I love what you do. I hope Salva Kiir will come too, will say, all the Nuer politicians, I need to have a meeting with Nuer politicians. I like what you say too. You want to have a meeting with the Nuer community, Nuer community leaders, and you want to have with a women leader, Nuer women leader, and you want to have a meeting with a white army leader. If I'm smart like you, I will say I need to have a meeting with all South Sudanese women. And wherever they are, you can call them all and put them together. The South Sudanese women. And you put them together and you talk to them as your sisters. And you tell them, you address the situation that we're facing for all, because all of them, their kids are dying. All of them, our kids are dying. You should call all the women. And then you can call all the youth in South Sudan and address to them what is the problem and where the problem come from and why you youth are dying. You should do it that way. And you should call the meeting with all the youth, including the White Army. It's called the meeting of the youth, including White Army. They can address their challenges. They can address their problems. They can address what facing the youth in South Sudan. And you can meet with the elders and you ask them, what is the impact of the war? What is the impact of the war? Why are we still fighting? That's all the leaders. What do you do, Mr. Chief of Staff? What do you do is like what the JCE did. They went and formed the JCE, and they called themselves the South Sudan leaders. And they're involved in South Sudan politics, JCE. And that's what you do today. And that's what the Dinka military do today. We should call it the Dinka SSS leadership or Dinka elders or Dinka SSPDF elders. So that's what you do. Because the JCE went to Salva Kiir and have a meeting, private meeting as a Dinka elders. And they forget Nuer have elders. They forget all the Equatorian tribes, every tribes in 64 tribes, they have elders. Why they didn't call the South Sudanese elders? It's like what you did today. You didn't call all the South Sudanese military, you call just Nuer. Why the Dinka do the mistake every year or every 10 years, every 15 years? Dinka leader, why they do the mistake all the time? They went and formed the JCE. Now you form the Dinka military leadership and Nuer military leadership. Now you divide them to two. Now you divide them to two. If I'm Nuer, I will understand now you divide them to two. They have a Nuer military leadership, and then they have a Dinka military leadership. Now I understand it. If it's me, it's very clear. They are in one command. So min diɛ lar mi kualɛ kuɛn jɛ alɔŋ ɛn nɛ mi jiɛ bä jɛ thin kɛ jɛ ɛ wun ɛnɛ. Mëë ca lat mistake lial kɛ kɛn ja̱a̱ŋ mɛ ba lip mɛ ba mi cɔal i̱ JCE form kɛn ral dɔa jiɔ dɛŋ ni kä ka elders ni dial ka kɛ cɔl a ban duɔl kɛ South Sudanese elders. Tuɔ form, yes, I will do it. Ba form rɔ diɛ tɔɔ kɛ Dinka leadership elders. Kɛ Dinka Council of Elders wala Dinka leadership, whatever, Dinka JCE. So ɛ mëë dan ca form kɛn jiɛn bɛ bɛ nyɔ form dee mɛ ɛn wä bi wä tekɛ Dinka military leadership kä bi wä tekɛ Nuer leadership. Yɛn wä rɛ kuɛ rɛ kuny ran kuɛ rɛ kuny cu bi stop nɛ rɛc kɛ ca yɛ jak kɛ ca la country. Okay, I'll go get you juice. Cia la country ni inside the country dee rɛ ku kuny cu bi stop yɛn ma ŋän yɛn dee kɛ ku jɛ kuɔrɛ kɛ kuarɛ kuny cu bi stop kɔn ga nuɔrɛ kɛ ca ku gɔw. Ci ku recognize wä ca kɔ la different army kä ji̱ kɛ kuarɛ kuny leadership. Kɛ piny bä kuɛ bä rɛy la bia ma barɔ bi kueny dhɔran kɔn wä barɔ kueny leadership dhɔran ban tekɛ di dan ciemu te na kɛ White Army dan ni. So thank you so much. Bɛ la te rɔ yɛn dial finally kuɛ ŋä muc kɛ big thumb, kuɛ ŋä muc kɛ big thumb. Cuɔpɛ jɛ kä Santino den wol wia kam jɛ wɛ ogish. Ɛn ɣöö mi nyɔɔk kɛ län ɛmɛ ɛmɛ kɔ a lär ɛ kɔŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ wuluny. Ɛn we are awake. Cakɔ bi niɛn kɔn White Army. Yɛn White Army ram mi wä dul ɛmɛmɛ. Ɛ ŋuɔk wä cɛ leadership duŋ White Army ni ci jiök wärä. Kakɔ jɛ lar kɔ leadership duŋ White Army ɛ ji̱n wiaa kɛ wiaa duɔlɛ kɛ SSPDF mɛ nä kɔn mɛ ŋun na dan mɛ caŋ walɛ kakɔ jɛ lar. Nyɔa jɛ liɛŋ yɛ nuɔrä kakɔ jɛ lar kɔn leadership duŋ White Army ɛn wä wiaa duɔlɛ kɛ SSPDF nɛ kɛ tɔ bä duɔlɛ kɛ tɔ ŋäc kɛ jɛn. I think ɛn cä Facebook cä dee cä wuc but dɔ̱ŋ bɛ ignore cä malɛ. Malɛ, malɛ kuäär kɛ tɛm. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa ji̱n a thi̱n mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t ci lɔc na tɛth. Thank you, thank you. Kɛ riet ti gɔw ti riet ti gɔw. Taban ni ci rɔ tuɔɔk thɔŋ ni kä Jubɛ. Duɔl in cɔl nɔ cɔl in gaat nuɔri. Jɛn mi ci wä gui̱i̱r rɛy dɛ bi jek. Ciɛ rɔ kɔn tuun nɔmɔ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ji̱ mɛ rɔ loc jɔw mäth kɛ 2013. Mɛ ca go̱r kɛn ciɛ man kɔn lɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba tuɔɔk. Kɛn thok ja̱a̱n ba la̱th kä jɛn thok bi ruac kɛn a wi̱i̱. Kä kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä tin dɔ̱ŋ gakä na bakä käp bakä yɛn kä ba ti nak bakä na. Cua kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä wakä cual kä Jubä. Ya wee tɔɔkä mi cuali tɔɔkä kɔr si ŋuɔ̱n a thi̱n. Cuakä cɔl na go̱ny bi liɛwni. Lual coli na kɔŋ gar kuɔth. Gar Division 7 mɛni gar Division 8, gar Division 1. Tuŋ kɛl gar lual na gar dial. Cuakä cual kä Jubä kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ yiëë thuɔ̱k kɛ duɔl. Kɛ ni̱n ti tɔt luc na jɔw. Cua duɔ̱r wä cäp ca wä tɔw kɛ wä nɛnɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri gaat nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛn diaal kulu ba kɛ naŋ kä mëëdan mi cɔal i̱ Kɔk Piɔt. Kä nɛmɛ kuoth kä wä nɛnɛ ba mäc ba kɛ käp te ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba min go̱o̱r kɛ ba cäp ba yuk cäp kɛn. Cua gar Division 1 wa kɛ no̱o̱ŋ kɛn diaal kulu dee kɛ buɔt ni min räŋ min wen. Naŋ kɛn a Kɔk Piɔt gar Division 1. Cua gar Division 8 wa kɛ no̱o̱ŋ. Cua gar Division 6 te la te ka thaŋkiɛn kä Malakal, thaŋkiɛn kä Adar, thaŋkiɛn kä Palo cua kɛ no̱o̱ŋ bä. Cua gar Division 7 cua woc bä. Cua katiba mi cua li Maganis wala Maganis zaman dak. Mechanized. Mechanized. Katiba ni darow. Ti dholi jani kullu ti muwatinin, lakin ca kɛ muc salahu kä ca kɛ muc kɛ mäc, ca kɛ no̱o̱ŋ la wä kɛ dec ni. Cua kɛ bä lath kä mi cua li New Site kä Wär Juɔk kamä wac kɛ nɛ mi cua li lɛlä. Kɛ hadaf ko nɛnɛ ba manatik tin kɔn te Division 7 thin ba kɛ cu control kɛ kɛn kɛ manatik ti strategy. Kɛ manatik min te kamä Jibal Nuba kɛn Pariang. Wee yath ni kä Wä Kona kamä dhɔr a räŋ kɛnɛ mi yali kɛnɛ kuek hudud ta Sudan. Cua jiɛn kɛn guamɛ muhim. Wa Division 7 wa yɛ wä, taban Division 7 zaman dak mɔ ni Nuɔri thin. Kä kɛn kɛ ji̱ ko̱r. Ɛnɔ kä ɣa̱daat kɛ diaal kulu kä Nuɔri. Bi jiɛm yɔal i̱ Brigade 2 kä wur yɔal i̱ Gai Galwa. Bi wä kä mi cɔal i̱ Brigade 1 kä Wä Dɔkɔn zaman dak kä bɛ wur yɔal i̱ Nuɔri ni yɔal i̱ ŋa̱t kä. Kä der wi̱i̱. Bi ben kä wac bi jɛ kä ben guide na division zaman dak bi liw yɔal i̱ Gony bi liw. Kua bɛ jakä gal guide sector kua Lual Col kua nuŋ zaman dak. Al muhim, khutna wä kua lɛlɛ kɛn kä wä nɛn ba gat Nuɔri ba mɛ kiɛn ba kɛ pɛl kä wä naŋ na kä mi cɔal i̱ markaz. Kua na yi̱ŋ naŋ puc kua mɛ yuak wä käp yuak la kä container ni. Mɛ aŋa inu ca mɛ ca kä käp. Kua capdiɛn ku tok kä Juba. Mëë cɛ kään kä rɔɔd luɔt jɛ taban Kuoth bä. La tɛk kɛn dɛ. Cuɛ cu kään lɔ cuɛ cu bap kɛ dhadu. Ɛn ta̱mɛ nɛnɛ jiök gaat Nuɔri ba yɛ woc kä Juba. Bia wä mal, mal jiɛn ca yiɛn kä Juba. Kɛn mi go̱r kɛn mal puc jɛ Gat Macar kɛ Juba. Ɛ tɛ kɔn dee a thɔny mal dee kɛ lath nɛ. Ɛnɔnɔ Gat Macar dhadu wëë kɛ tet kɛ budun jiec le. Wëë rɛy kɛ tet kɛ can inu bi Junub irtah, bi ɣɔw tɛkɛ mal, bi shab ta Junub irtah. Lakin kɛn yey. Ja̱a̱ŋ kɛn bikɛ dɔŋ kuɔrɛ ce̱tkɛ mi la wa bikɛ te 200 sana. Faŋäni cap mɔ ya lɛlɛ kɛn. Kɛn tekɛ khut than go̱r kɔ ba lɛl. Kɛn ca i̱ go̱r wä bɛ tekɛ jabhaten, jabha dakhili kɛ jabha khariji. Kɛ kɛn i̱ capdiɛn wa cap. Kua̱r Nuɔri wa kɛ wä näk kɛn. Kä wa muɔthini näk kɛn na dan lazim ba gui̱ni duɔ̱p kɛl. Nuɔri a kɛ wäk. Banɛ capdan cɛp kä Juba bɛ thil ko̱r mi banɛ guiy kä jɔ̱ŋ guiy kɛ wä ja̱a̱ŋ. Cɛ kɛ ti ŋuani la la̱t kɛ kɛn lakin gabli inu ba khutta diɛn nafusu ba duɔr ba cɛp. Hatta zaman inak ni gaitu zaman dak. Cua khutta lɛl kɛ wur gal Mengistu. Kui̱r ol buny. A gaat Nuɔr diaal mëë cien woc ca kä woc kä manatik tin te kä hudud bita Ethiopia. Yani, ca ti jiɛ yakä lat. Kɛn kɛ nɛy ti thil nyith, thil mi tekɛ kɛ, ca kɛ tueth, ca kɛ luɛŋ. Ca kɛ luɛŋ kɛ wal Nigeria ni. Ba kɛ mɛt itɔ kɛ hafla bita gada ya cɔl kuɔr. Ɛn kuɔn ba cam tekɛ wal, cam wi̱i̱ kɛ wal ŋa̱t ikä. Ba lɔ jur it mani caru, thil mi car itani. Ɛnɔnɔ. Hatta ja̱ŋ jiɛn jiɛn kä muarad cɛ wä kä Juba. Ba jiɔ ca iw nyuɔr kä hotel. Luɔ lɔŋ, ciɛ lɔŋ, wa mi̱ethni kɛ wal. Kuän mi a moc kɛ ŋa̱t ikä, kɛ wal. Baad ma car ya rit kɛn ŋi̱th khalas ba luny. Fa dee jiɔni ji̱ ɣöö ci lɔc na tɛth. Biɛ lar ni kɔn kä ɣöö a guɛy kɛn nɛmɛ a lɛl nɔnɔ. Te kɔrɛ kɛ mi bey bey. Wa shukran, inshallah dɔŋ. Ya, liŋ a muc. Yeah. Kɔ ci thur de cɛ muc ni rɔdan lɛ gun kuay lɛ kuc mi nɛni ŋänä. Mi ci tuɔ jɛn ni ti kɔn kualɛ kuɛn lɔŋ ko jɛn ca lar kɛn nɛ gɛ. Bikɛ wä duɔl kɛ leadership kɛn SSPDF bɛ pay nana. Bikɛ wä duɔl kɛ leader nyin mi kulɛ ben ŋära min di̱t ni jɛn kɛn mi yɔs baba lar kɛn bikɛ wä duɔl jɛn dɛ jɛn Santino Deng Wol bina wä duɔl kɛ leadership duŋ community Nuɔrä la bä kuar cieŋ Nuɔrä kɛn kuar bɔw na bina wä duɔl kɛ kɛ. A jɛn a bɛc nyɔk a jɛn a SSPDF dan ɛ duɔl kɛ jɛ kɛ wä kɛ result kin ya lat kɛn duɔl wu. A jɛn a ba nyɔk a jɛn a bä duɔl kɛ man tɛ mani ba bä jɛ tɛ man jan ka kɛ ŋa̱c man jan kɛ kɛ wun ti bu duɔl kɛ man kɛ guɛ yɛ thilɛ man ti thilɛ wun ti dee duɔl kɛ man. Ɛn bu duɔl man kɛ man. A jɛn a bɛ bi leadership man bɛ duɔl kɛ leadership man ka jɛn a bɛ duɔl kɛ leadership White Army. Mi kual luene White Army won duɔl mi wɛ a jɛ won nɔ yɛn ni kɔn tia piny ko kɔn ta kɛ leadership dun wa ba duɔl a wala yɔk a thiaŋ. Ta kɛ leadership dun White Army. Ɛ yɔk a thiaŋ ni wala bakɔ duɔl bakɔ guic ɛn te thin ɔ. Ɛ leadership in dit ko leadership in dit. Kä tɔk leadership in ti kɔn te piny. Ta̱a̱ ci na rɔ dak kɛ jɛ ko loŋ ni yɛ wun ɛnɛ. Mi wa nɛy ti kɔn in te piny wa luɔ̱ŋ kɛ kow. Ca nɛy ti kɔn in te kä high leader ca kɛ bi ŋal jɛ cɛ jɛn. Kɔ dɔŋ dee low leadership dee luɔ̱ŋ kɛ kow kɛn ko ca kɔ dak kä three level. Mi kuën jiw. Yeah. So leader mɛ mi wa nɛy ti wä wä kɔ ji̱ ra la ti kɛ plan A kɛ plan B kɛ plan C rɛy tëkädu. Ci la mi ti nyin kɛ plan kɛl kɛ rɔadɛ la wä kɛl, la ŋal ji̱ ŋa̱c ɛ kuɛn tɛɛr kä bɛ nyin ku bɛ ŋal ji̱. Always a ti kɛ three plan, ti kɛ plan A kɛ plan B kɛ plan C. The same thing ca kɔ da tɛ kɛ A kɛ B kɛ C. Kɛ wä mi cuk kɛ plan C nyɛn final plan. Cɛ jɛ nun. Yes. So ɛn wä nɛ bɛ contact bɛ lar kɛ leadership in te piny kɛ leadership ni ti kɔn te piny la ti kɔn ci nɛ kɛ kuany piny. Kɛ leadership ni bä ci nɛ kɛ cɔl kɛ leadership ni ti ram mi kuey kä kɔ kä ti ram mi dit kɛ leadership duŋ White Army kɛ nuɔrä kɛ ŋuan ni nuɔrä. Ti ram mi di̱i̱t kä ti ram mi tɔt kä ti ram mi leny ram mɔ kä kɔ. Lakin cakɔ lɛl berä kɛ wä nɛy ti kɔn la ruac kɛ nɛy ti kɔn in ba ko̱r li̱i̱t kɛ nɛy ti kɔn cakɔ rial kä cɛ jɛn. Mi wɛ nɛy ti wä nyan nyan bi berä rɛw rɛ bɛ ti thin. Mi wɛ berä rɛw rɛ wä nyɔ luäŋ bi berä in diɔk jɛn bɛ ti thin. Ɛ long term war ca ŋäc kɛn ja ŋäc kɛn wä dɔŋ ɛ war ma dɔŋ mi mɔ ci ben waya nuɔrä ba kä ŋal tol kä ba waya mi ba tol bikɛ thi plan no. Ti nak kɛ plan. Mɛ kɔlɛ kui̱n yɛn nuɔrä kä mɛn la juɛn ca wun lɔ juɛn kɔc ko̱r ca rial kä ko̱r bɛ ti thin kä South Sudan mɛn ca ŋɛn an ci Yesu ben piny. Yesu mɛ ram bä bɛ kɔn bɛ jiɛ ko̱r. Yesu puɔ̱nydɛ mɛ ram bi ben bɛ kɔn bɛ jiɛ ko̱r kɛ jaŋ. Mɛ ca cuɔ̱ŋ nuɔrä kɛ nuɔrä ŋu mɛ nak kɛ nɛ kɛ. Mɛ ca lat nak kɛ nak kɛ 2013 kä ca na wä bokä Nasir, ca na bokä Kobe, ca na wä bokä Pangak, ca na wä näk kä Bentiu. Nɔnɔ mɛ ca jɔl ka address ŋu mɛ näk na exactly ca ni lär wä nɛ kam da kɛ jaŋ ca go̱r wä ba liny gɔaa. Bɛ kɔn naŋ nɛ 100 years ko. Cäŋ nɛ ŋɛ dɛŋ cɛ bi te thin leadership alɔŋ bɛ te rat yɛn bi nyɔn naŋ kä ŋuanɛ. Ŋuanɛ ka thin ci nɛ kɛ ŋi̱i̱c ca kä train, ŋuanɛ ka thin kä Europe, kä Australia, kä Canada, kä South Sudan, kä Ethiopia, kä Sudan. Ŋuanɛ ka thin ca kä ŋi̱i̱c kä Uganda, Kenya, ŋuanɛ ka thin ca kä ŋi̱i̱c kɛn thin bikɛ jiɛn. Ko leadership ram na la jiɛk or nɛ di kɔn la jiɛk organization, nɛ di kɔn kap kɛ leadership ram kɛl mi wɛ ko thil ram bikɛ thil ran. Cɛ jɛn. Ba leadership ci nɛ ŋa̱c ɛn wä ciɛ duŋ ram kɛl. Leadership ciɛ lɛ ram kɛl. Ciɛ duŋ ram kɛl, ram ɛmɛ yɛ ko thil lɛ bɛ ko jiɛn leadership ɛmɛ ko jiɛn ɔ nuɔrä kɛ nɛ di ca ko tekɛ kɛ leadership ŋuan kɛn wä dapkɛ kɛ ni ciaŋ. Ci nɛ lɛl kɛ wä nɛ nɛ White Army ba lead ɛn raan kä kɔn mɛ wi̱i̱ te thin ji̱ ram ɛ bi lead wi̱i̱ ŋa̱ te thin bi wi̱i̱ ŋa̱ te thin ba lead kɛn. Ɛ bɛ wä berä mɛ dan nuɔrä mi la te nuɔrä mi kulɛ buɔm kɛ ciɛ wä ga̱a̱ la te berä nu nɛ dan. Mɛ ca ri cɛ musuliya bi naŋ. Yɛ ri tëë kɔn ɛ cia kuɛɛn cia te män cia bi lɛ wä lɔŋ cia bi lɛ gui̱n ɛ gaat kɛnɛ män. And then bi ri jɛ mɛ pay garɛ bɛ ŋualɛ guic bi dhɔli kɔn ci lɛ bɛ nhial ba ɣɔk lɛ wä yɛn ɛ kɛn cɛ jɛ nun. Yɛn dhɔli kɔn tëë yɛn wä pay lɛ wä gar wɛ berä. Mi ca i̱ gar di ri ɣɔk lɛ wä nyɔ yɛn kä ca i̱ gar. Cuɔk du yɛn ba wä yɛn a dhɔl. Wä na berä jɛ nan kula gɔaa kä leadership duŋ White Army ca kɔ lɛl yɛ ta̱a̱dan ɛ wal kä wɛ berä. Mi wɛ berä mɛ wä berä mɛ wä lɔŋ wä gua̱dɛ wä guic ciɛ wä cɛ kɛ cikɛ cuuc ba guɔl berä mɛ. Bi berä mɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben ko̱r cɛ bi ŋal thuɔk kɛ kɛn ni jɛ ko̱r mi ka wä liŋ ni ciöönä kɛ. A kɛ kɛ ruac inä kɛ nɛy ti kɔn in kua leadership ba nyuɔl leadership White Army kɛ ba go̱r bi na nyuur kɛn dial kɛl ba kɔŋ go̱r ni wä ba rial kɛ din duɔr a nuɔr ca cɛ bi thɔŋ ko̱r South Sudan mɛr kɛ nä kɛ. Ɛn berɛ mɛ ruac kɛ kɛ piny ɛmɛ kueer kɛ piny ɛmɛ jiök kɛ kɔn White Army kä cakɔ ruac kɛ kɛ ɛŋän a ruac kɛ leadership cie nyɛ ŋu. Ɛ berɛ nan in mi nan ŋäc nɛ yɛ ŋu mɛ lɛtɛ kɛn mɛ ŋa̱c kɛ mi lɛt kɛ kɛn. Ɛn berɛ nan te piny mi nan ti kɔn in kulɛ la A plan ŋa̱c kɛ mi lɛt kɛ kɛn. Ɛn B plan ŋudɛ kärɛ na ben jɛn bidɛ jɛn lɛr. Kuɛlan kɛn ni kɔn te duel gɔrɛ kɛ university ɛn mɛc kɛ lɛ South mɛc kɛ nuɔrɛ bɛ puɔdi na kɛ study. Dhɔli kɔn te kä bi kɛnɛ kä study dee wun nɛ ti kɛnɛ gɔrä kɛnɛ kä study nɛ ba lɛl di ciɛmɔ ti mɔ. Ti nyuurä pɛny kärɔa duël cäŋ ka̱c duël ni jɛ ni ji̱n kärɔa biɛl a car in duɔr riɛk mi ci nuɔrä jɛ ba lɛl di. Thilɛ mi kuɔk kɛ ji̱n wä lɛ ni jɛ ni ji̱n kärɔa bi nyuur bi wä riɛk mi ci nuɔrä jɛ nuɔrä nɛy. Mi tɛ mi kui̱ bä ka tuaŋ yɔr kä bä ber in te nhiam bɛ yɔr kä ɛn ɛn tuɔk ɛ di in duɔr kä kä mɛ kuɛ jɛ mɛ cuɛ ben di. Ruac naan te di mɛ ruac ni mɛ ram mi ci ruac kɛ naan te di pɛny kä ci ruɔdɛ kɔn ɛ kɛ na ɛ duundɛ. But ni ji̱n duël bä cäri ni jɛ wä nuɔrɛ akɛ na lɛ kui̱ nuɔrɛ akɛ na. Yeah. Lɛ jɛ lɛ kui̱ te dɛ pany nɛn ti nyuur duël mɛ kui̱ a nuɔrɛ na. Dee bɛ ca ker. Taban. Dee bɛ ca ker dɛ pany te gulɛ mi a na thira a kan thira mi a na cien dun ji̱n wura jɛ thira mi a na cien dun. Kɛn ko̱r from 2013 wä ma ci thira mi a na cien dun. Lɔ jut te pany cɛ bɛc. Ɛn tɔrɔ ŋi̱i̱c kɛ tha̱a̱ŋ ciɛn kä kɛ ca kɛ ŋäc i̱ wä nuɔr. Nuɔr a ɛ puɔt kɛ kɔr kä Nuɔr bä ciɛ dee mɛ jakä ɣöö bɛ nyuur nhiamdu kɛ ta̱ŋ ni köör ma fi cɛ dee mɛ tuɔɔk. Jɛn nɛni ɣöö ɛ kɛn i̱ ba cuɔp ɛn lat kɛ kɛn. Ɛ caŋ mɛ yi Nuɔr rɔ da̱a̱ bä ca bi mär cuɔp ɛ kɛn bɛ cop guɔ̱dɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk. Duɔr mɛ ci nɛ jɛn duɔr mɛ ci nɛ bi nyuur gatdɛ cakɔ lɛl kɛ ber ciɛ jɛn ko duɔr muan ɛ tɛɛrɛ jɛ lɔrä. Ɛ ca jɛ lɛl kɛ ber. Cɛ kɔn bi naŋ cɛ jɛn cäŋ nɛn duel gɔɔl a tɛk class 1 kɛ class 2, class 4 mi cia high school graduate mi cia thok high school la mɔ yɛ graduate. Ba class 12 bal bi gol nɛ ci kɔkiɛn. A jɛ lel in cakɔ lɛl ni White Army in te di pany ba lead nɛ di ba lead nɛ ti tɛ ber mi a ber. Bi nyɔk lead ciɛ den tɔŋ ber in rɛw dɛ ja thin ber in diɔk yɛn ja thin nɔnɔ jɛn thin naath. Ana ci pɛl cim la jiɔn an cäŋ ji̱ lɔ jun ci la jiɛk ɛ White Army ca puɔr kɛ ber ɛ kɛn. Ɛn ber ɛ mɛ te nhiam mɛ ca puɔr la ber dan te nhiam kɛ White Army mɛ ci tha̱a̱ŋ ya ca tha̱a̱ŋ ɛ wä nyuɔr yɛ gat in tiɛn kua ruac ɛ wur jäŋ mɛ wur jäŋ yɛn wär kɔ ruac ni wal cɛ din wär kɔ ruac ɛ wur jäŋ ɛ bɛ ruac. Mɛ ruac kɛ wur jäŋ ɛ bikɛ wä ɣathir ɛ ɣathir jɛ rɛ cɛ nan cɛ thuɔ ber nan cɛ thuɔ cɛ rɛ kɛ ber nan yi kuɛn ber nan kui̱ wä ŋumɛ lɔ rɔ dhɔr mɛ gui̱n ɛ gat kɛ. Ɛn ber nan cɛ thuɔ. Ɛn ber nan kä White Army cɛ thuɔ. Ɛn ber te thin te di pany mi nan kul te lät te pany mi te la ber te lät te ja thin ja lät. Mi la te na cäŋ wär mi dan ci ne wä na kä cäŋ mi la gar kɛ na mi dan ne yi ti mi ca gar. Kalas bia jiɛn mi cia kuɛn bi jiɛn bul bi nyer la wulom kä ci kuɛn. A jɛn ber te kä Jubɛ ca kul ŋäc ja̱ŋ ja̱ŋ ŋäc ni wä ni ti kɔn te kä Jubɛ kala kua Nuɔr leader kɛn ɛ kɛ leader cɛ kui̱ ni ti kɔn kɛn i̱ piɛth ni gaatkiɛn. Ŋäc ni yɛ ni ti kɔn te kä Jubɛ piɛth kɛn gaatkiɛn muɔc ŋä kɛ tham yɛn Nuɔr muɔc ŋä kɛ tham ni ti kɔn te kä Jubɛ gat piɛth kɛn gaatkiɛn. Ni gak kɛ jɛn kɔn raan rɔɔdɛ kɔn raan puɔ̱nydɛ kuakɛ piɛth raan gaatkɛ ci ni dee gak kɛ cieŋ cɛ kɛ la kueth kɛ Nuɔr yök cɛ kɛ la kueth. Jɛn kɛn piɛth kɛn gaatkiɛn. Lakin jɛ rɛy cɛ nan min käp dhɔr min bi dhɔr kulɛ jakɔ bi dhɔr cuɔ̱ŋ jathin. Jɛ rɛy cɛ lat wä dhɔr Nuɔrä ca dee naŋ. Jɛn a thi ruacɛ kä jathin bɛ jiɛn kä jathin bɛ ko̱tɛr kä jathin bɛ nyiŋ kɛn jaŋ amäni guay lar jaŋ ɔ. Bi jɛ rɛy cɛ nan te min te cärä min te cärä kɛ ɣɔk kɛn dhɔr ba lɛl ɛnɛnɛ mi wee ri jɛ mɛ wä nyan. Ɛŋu mɛ nyan kɔn jɛn a thin ja gɔrä kä ja lärä kuek a gɔrä kä piny lat lat pany kɛn a gɔrä kä piny na kɛn dhɔl. Kɛn a thin ca kä da Nuɔr cɛ rɔ da Nuɔr a däär na wal tɛk a ber. Mi lat kɛ jaŋ a kui̱n a lɔt. Nuɔr tɛk a ber. Nuɔr la tɛk. Jɛn mi ci wä guiy jɛn a bä tɔ̱. Yani cɛr ta̱a̱dɛ kɛ duŋ wurɛ dan la cuali ŋu cuɔl muaŋ. Mɛ ci wä la loth ni bakä bɛ loth ni kɛ wäär. Bɛ rɔ may ni kɛn buɔy ni kɛ ya yan bɛ kɛ kuar bɛ rɛ ciɛn ni ciɛn lɛ la bɛ kulɛ ben kɛl kɛ na ci wä ku bak. Bɛ guel kɛl kɛ na ba ŋan dial jɛ a kɛ kuar. Wula jɛn yom ma yɔ ku lun. Yɔ lun bakä lɔŋ yɔ rɔ bɛ jɛ mɔk mɔk mɔ. Yɛ tɔ̱ yɛ ni yɛ cuy. Ani juuc yɛ luny. Cuɛ ka̱n ni duel itin kɔn la ta wi̱i̱ yiër cuɛ kɛ däk cuɛ kɛ buɔr cuɛ kɛ buɔr mɔk cuɛ mac jɛ ta̱a̱ la bulɛ. Cu mɔk cuɛ rɔ pur cuɛ tuɔ̱ŋ yu käp. Bakä nɔ thɛr amini ben. Ɛ rɛy tin kɔn cuarɛ ku wil kɛn mɔk kuɛ thɛm pɛl tuɔ̱ŋ kɛ ba yath ba na. Cuɛ te thin käpä kɛ cuɛ te thin cuɛ te thin mɛn ɣöö cuɛ te gar mi li ben gua̱a̱r naan yɔk ku ba raan mi jɛ wurɛ ber käp tuɔ̱ŋ te a ba bi yath. I̱ gar mɔ tuɔ̱ŋ kɛ käp. Cuɛ cu riŋ la ŋɔcni wi̱i̱ gar mɔ jɛ wurɛ bɛ yieth ni ɛ jɛ wurɛ but ni thin ɛn niɛn ɛ thin. Ɛ jɛn yɛ duŋ ja̱a̱n. Ja̱a̱n ɛ kɛn ni kɔn nɛ yan ɛ cäp nɛ yan ɛ lät kä Nuɔ̱ɔ̱r kɛ Junub Sudan. Wä kɔn wä päl la wä ca i̱ cup ma kɔn na. Ɛ jɛn ɛ ya dul kɛn cäŋ ɛ kɛn ni kɔn ja̱a̱ŋ i̱ banɛ cuy lɔ̱ŋ kä mustakbal. Kɛ wä canɛ ti jiɛn kä la̱t canɛ wee anɛ kual. Canɛ Nuɔ̱ɔ̱r anɛ kä näk bidun sabab canɛ kä boni kä kɛm kɔli canɛ Junubin kɔŋ anɛ kä näk. Canɛ dhorkiɛn may canɛ yio̱w Junub anɛ kä riɔ̱ɔ̱r anɛ kä kual. Ba thil mi gɔaa mɛ ɛn ɛ la̱t zaman dɔ kulu. Wanɛ wä päl ba wee bi Nuɔ̱ɔ̱r ben nhiam kiɛn ni gabila. Banɛ taman banɛ dafaw ca kɔn bi päl ba kɔn hasibu. Fa thiaŋ nɔ banɛ cuɔp kɛn wä nɛnɛ banɛ Sudan banɛ Junub banɛ luɔc Sudan. La wä dee Junub dee luɔc rɛy ruɔc a lat kɛn. Dee luɔc rɛy. Can thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti ba ŋa̱t ikä ti ba ja̱ŋ hasibu cäŋ kɛl. Kä thilɛ gabayɛl Junub ti ba ja̱ŋ lɛ ciɛŋ jek kɛ mɛ jiɛ a lät a kɛn. Kɛn ɣöö bi ca Junub ɛ loc kä Shamal Sudan kä ba cuɔp nɔmɔ bikɛ te kɔam lɛ hɛt di abad. Ɛ jɛn ɛ ca lɛl ɛ kɛn kɛn. Okay. Ca i̱ kulɛ ŋäc ɣöö cɛ rɔ dee mɛ luɔ̱ŋ ɛn mɛ khalis. Ni ɛn pa̱ny yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri dhun. Tɛ kuoth mi kɛ rol kä nuɔ̱ɔ̱ri kuak gabɛl ji̱n kuak ɛ päl. Tɛ mi rol kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ta̱a̱ ɛ dan. Guɛ in ja̱a̱ŋ dee leŋ kɛn gɔlä. Nɔmɔ dee leŋ kɛ gɔlä. Ya, diɛw jɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ mar ɛn te di ko̱n ca kä wä nyuɔth wä yɛn ci yɛn ɛ thɔɔth Thudan nɛ. Ko̱n dee duɔl gat dee ni dee na duɔl kɛ gar mar ni dee na duɔl kɛ dämar. Ni dee na duɔl kä South Sudan, mi duɔl kɔn kɛ country dädiɛn. Mi duɔl kɔn kɛ wec dädiɛn. Kualɛ wä jɔrɔ lɛ South Sudan bi na wä duɔl kɛ wec dädiɛn. Dee te cuɔ̱ŋ. Ci jɛn. Dee na cual duɔl. Lakin duɔl mi duɔl ni South Sudan diɛ bi na kulɛ wä kuoth bi na kuoth yɛn bi na jɔ yɛn nuɔrɛ kɛ yɛn jaŋ cɛ kɔn tuɔk kɛ dee ni kan kar mar. Dee cɛ kɔn tuɔk thin wä. An nɔ ci nyuuri kɔn wä yɛn nuɔrɛ cia la an ji̱ South Sudan. Kä di na nyuuri kɛ kɛ nyuuri kɛ wä yɛn militia ti mɔ yɛn kɛ sɔk dumu. Yes, kä di na jɔ yɛn bɔ duɔl. Di na jɔ yɛn bɔ duɔl kɛ män kun kɛ bɔ duɔl kɛ wunä kun kɛ bɔ duɔl kɛ dhɔl kun kɛ wä cɛ yɛn na. A bia ben a banɛ ram mi ci na. Cia kɔ duɔl yɛ yɛn na rɔ mi thɛ dul nyuuri yɛ yɛn na rɔ kä ci yɛn na. Kɛn ma tɔɔ. Almuhim a kɛn ti kɔn in ba bɛ lat cim ruac mi nan bä dɔŋ ci kɛ liŋ ci ruac kɛ 1990, 1997, 1980, 1987 mëë thany kɛ mal kɛ brigade mëë bɛ na wänä kɛ 1991. Bɛ nuɔrä dial wänä, bɛ kuan nuɔrä dial kuɔr brigade dial bɛ kɛ wänä kɛ 1991. And then cuɛ mal bɛ thany kɛ 2004 kɛnɛ 2006 mëë thany kɛ mal. Cuɛ nuɔrä, cuɛ jɔrɔ nuɔrä dial wänä bɛ näk kɛ 2013. Cuɛ nuɔrä bɛ nyɔk kɛ näk ɛ ca mal ca thany. And then kɛ 2016 cuɛ mal nyɔk kɛ thany kɛ gaa nuɔrä i̱ cɛ thuɔ̱k ci ko̱r an thuɔ̱k. Cuɛ na bɛ näk kɛ 2018 kɛnɛ lɛ män 2025 ti na thin tɛ na. Tɛ diɛn mi dee lɛ nyɔk bɛ na kɛ 2006 kɛ ca wä tɛ mɛ banɛ bɛ thany. Banɛ bɛ lat bä ruac kɛ män kun bä ruac gaat kun. Kä ti diaal ci kɛ lat ŋäc nɛ kɛ. A jɛn a duŋ dhɔl alɔŋ ni o kuar nuɔr kɛ ni diɛ lɔ jɛn ca lɔ jɛn naŋ mi̱eth thil mi car kɛ kɛn khalis car a ni wä bä te cieŋ mi ba kä Uganda bɛ Kenya bi gar kɔ gar bä te kɛ maiya ba ŋa moc cual bɛl. Ci ran a car kɛ wä mustaqbal wec nuɔr kɛ mustaqbal gar nuɔr. Ci ran a car kɛ. Jɛn nɛn ya kɛ ku dak kɛ cɛr kɛ det la wa nɛnɛ. Däk ma gɔl ŋan ma gɔl kuakɛ lɛ suku kɛ ŋa̱t kɛ ta̱a̱ dan ŋa̱t kɛ jalap. Zaman dan militiat tɛr kɛ ko̱r mi thil kɛ fayda kuarɔ lɛ nak rɔɔdiɛn. Duŋ kɛ nɛy di cɛr kɛ gat nuɔrä. Ci raan dee bä raar kä bɛ nuɔrä bɛ kɛ wa̱a̱du kɛn diaal bɛ kɛ buɔth. Lakin wen. Jɛn kɔn ko dɛ ciɛ kɔn nɛy ti ci na ku dit ti kɔn nɛy rian dit ti generation mi yuku pɛlɛ ko ŋä lat dɛ jɛ ko gɔw nɛ kɔn generation mi ci pɛlɛ ko canɛ jɛ ŋi̱i̱n dun jɛ ŋä ko kuɛn jɛ jɔw ko ran mi la kuɛn history dɛ jɔw ram ci thuɔdɛ ciɛ ŋa cɛ jɛn. Ɛn kualɛ kuɛn kɛ 1987 cuɛ mal thany kɛ ji̱ brigade. Cuɛ na wä kɛ mëë ci na ka kɛ 1991. Cuɛ kɛ nä jɔrɔ lɛ diaal Kuɔl Manyaŋ cuɛ kɛ to̱ na nä kɛ Paŋganä. Cuɛ ji̱ brigade diaal jɔrɔ buɔ̱m nyin brigade diaal ɛ kɔn ɛ wal ɛ kɔn cuɛ kɛ nä kä ŋa nɔ buɔ̱m buɔ̱m diaal te kä SPLA kɛn diaal cuɛ kɛ nä na wur ŋɛrɛ kuɔt ca tiɛm ni mɛ gɔr mɛ yɛrɛ kɛ riɛw mɛ ca cuɛ kɛ thun nä kɛn diaal. Ɛ kɛ wur bulä cuɛ kɛ thun nä kɛn diaal. And then cuɛ bä ben cuɛ mal bɛ thany kɛ 205, 204. Kɛnɛ Gat Macar cuɛ mal bɛ thany kɛn. Cu na wä rɛc kɛ 2013 ni tëë kɔn thany kɛ mal kɛ jɛ kɛ 204 kɛnɛ 205. Cuɛ kɛ ben nä kɛ kɛ 2013. Ɛn ɛ tëë diaal kɔn ba dee buɔ̱m buɔ̱m dee kɔn cuɛ kɛ ben nä kɛ. Cuɛ ŋu bɛ nyɔk lel. Cuɛ na bɛ nyɔk kɛ mer. Cuɛ mal bɛ thany kɛ 216. Mëë bɛ kulɛ wä nɛ Gatden nä. Bɛ kulɛ wä nɛ Taŋ kɛ nyɛ cuɛ kɛ bɛ nɛ na diaal kɛ 2020. Amäni mi thurɛ thok dan cɛ na bɛ nɛ mal thany kɛ 216 kɛ 218. A jɛ ci na bɛ nɛ kɛ two dirɛ mɛ ci na bɛ nɛ kɛ 220. Cɛ rɛ ji̱ käny bɛ bok kɛ jɛ. Cɛ rɛy Pangak bä bok kɛ jɛ. Cɛ rɛy Bentiu bok kɛ jɛ. Cɛ rɛy Nuɔrä cɛ däk kɛ jɛ kɛ mal 2016. A ram mi ci kɛ nɔ mi ci ŋa̱c dɔ diaal dɔ ci kɛ tuɔɔk cɛ kɛ lɛt. Min bia kulɛ mal muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔp min bia kulɛ riɛn jɛ la mal luŋu. Mɛrɛ lar gua̱a̱ nan in ma ba nyɔk a thany mi leny in titi mɛ. Mal ya thany kɛ 87. Kɛnɛ garɛ brigade. Mal a bi ɛ leny ɔ mal mi bä nikä. Ɛ jɛn ja̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ mal a ca tha̱a̱ny kɛ nuɔɔr mi bi mal 87 leny mi bɛ gar a wä näk thi̱n ɔ a mal bɛ na bɛ näk kɛ 91. Mal ɛ ca bä tha̱a̱ny kɛ 2005 mi wä gar mɛ ca rɛc kɛnɛ Gäräŋ. Ɛ mal ɛ ŋa̱ dieth mi leny jɛ mi ba dic mi bɛ tha̱a̱ŋ bi tha̱a̱ŋ dieth do̱raar ma cäŋ wal mi ba na cɔl a nan confirm. Ɛ mal ɛmɛ mal mi ani mi bi ɛ leny mi kä nuɔr rɔ diɛn mi kä nuɔr rɔ thili mu thin mi kä kuat. Thilɛ, thilɛ. Cɛ jɛn. Mal ɛmɛ ca bä. Ya, mal ɛmɛ ca la wee ni di liɛŋ kɛ cɛr kɛ tabla ciɛ kac. Jɛn. Ko in jaŋ liɛŋ kɛ kɔr. Liɛŋ kɛ kɔr. Jɛn. Cɛrɛ mi liŋ ɣän. Cɛrɛ kɛ tabla na la mi la lɛp kɛ mi kam mi ta kun paara ci rɔ lɛp. Aiwa jɛn. Ca ŋäc kɛn ja̱ŋ ɣöö kɛn ci ni kɛ kan la biɛrɛ kɛ tabla mi kam kɛ ja̱ŋ mi kiri tharɛ jɔr mac kiri yɛn na ci la liŋɛ. Jɛn ɛn pɛl kɛ jɛn ɛ pɛl ɛ jɛn guilɛ jɛn ɛn jɛn a bɛ mɛr kɛ 2018. Ɛn gari cikɛ te luaat te ri pany kärɛ tha̱a̱ŋ kärɛ kɛ na̱ŋ dhubat in wan kɛ jɛn mal 2018 kɛnɛ 2016 ɛ tha̱a̱ŋ kɛ kɛn gari ma ca kärɛ dhubat in wan nɛ kɔn wan te pany thil gari nuɔ̱t in wan yɛn nä kä kɔn kärɛ gɔ̱a̱r nä. Cɛ ni ti wan thuk, cɛ ni ti wan nä ni ɔ mi thuk guiy yɛ. Dee na bi nyɔk mɛr kɛ, dee na bi nyɔk mɛr kɛ 2006. Ɛn ja̱ŋ dee ben kɛ plan mi ji̱ dit ca wä no̱ŋ ɛ wur yal dee wɔl. Dee na bi nyɔk ji̱ te mal ban nyɔk kɛ lat mɛ bä gat kun nyɔk kɛ nä dee no̱ jɛ ŋa. Ma kɛ thilɛ mal ɛ kac ɛ siasat kɛ tiktik ni kɛ kɛ ja̱ŋ la wä kɛ luɔl bikɛ ben kɛ tiktik. Ba cap ba la nhiam. Ɛn cap mɛ ala nhiam ta kɔrɛ kɛ mi bɛy bɛy mi ba tuɔk. Ɛ jɛ ɛn jiɛŋ in dee tɔaŋ mɛ waya mi mɛ kun ite thin waya mi kun ɛ rɔn ɛ kɔn te de panyɛ kɛ tactic mɛ ni wɛ deŋ ɛ pär merɛ kɛn ɛ bɛrɛ tɛ mal banɛ bɛ thany kɛ Jubɛ kɛ de. Ɛn takɛ ti go̱o̱rɛ wä bä jɔl kɛ ŋäc mɛ yɛn ɛ ɔ yɛn ɛ mal ɛ kä cɛ mɔ kuanɛ ben kuanɛ kua bä rol buny ni banɛ bɛ nyuur nhiam African Union kɛnɛ IGAD cɛ jɛ nun. Yeah. Yeah. Bä nyin kä bɛ kuɛn bia nyin kun bɛ kuɛn cɛ jɛ la go̱o̱r kɛ nanu. Kä mi go̱o̱rä a bia kɛ cuɔrɛ nuɔrä nööŋ a ben yɛn nööŋ na jɔrɔ li ja̱a̱n cuɔrɛ jɔrɔ nuɔrä nööŋ thil jɔrɔ nuɔrä mi go̱o̱r bä ruac kɛ jɛ. Whether tɛkɛ SSPDF, whether tɛkɛ S Mucä go̱o̱r thil nuɔr mi go̱o̱r ba nööŋ kä Jubɛ dee bi duɔl ŋä thil nuɔr mi nööŋ kä Jubɛ mi bi duɔl ŋä ko cɛ rɛ kɛ yɛn ja̱a̱n. Cɛ duɔl kɛ nuɔr duɔl lɛ kɛ ja̱a̱ŋ nööŋ ɛ ja̱a̱ŋ kun cuɔ nuɔr nuɔr dee ja̱a̱ŋ dee kɛ nööŋ kɛ run dee kɛ duɔl kɛ ni jɔrɔ li ja̱a̱ŋ dee kɛ bɛ thiec kɛ kɛn thiec ti go̱o̱r ti dee kɛ thiec kɛ ti tuɔk kɛ di. Mal la wa cap ja wial a dämal ri nuɔr ɛ cap nuɔr jɛn i̱ nyieny kɛ kɛ kɛn nɛn mal. Jɛn a yiɛn kɛ Jubɛ lar kɛ ŋa̱t kɛ. Thilɛ wä mal mi dee wä go̱o̱r kɛ cap mal dee go̱o̱r kɛ gar ma car mi mal thany kɛl kɛ kɛ. Kua gaat nuɔr la wa la dämal la wä jiök kɛ kɛ bia nyieny. Ba kɛ cu moc kɛ dee kɛnɛ mec. Thilɛ kumɛ mi la moc na kɛ dee kɛnɛ mec kumɛ yɛ la moc na kɛ tɛn miɛ duel kɔr kɛ duel wal kɛ car. Kumɛ janɛ na mi la moc ni dee mec kɛnɛ mec. Wiaa na rɔ. Lɔw dee dieth ni kɛ dee kɛnɛ mec dee kulɛ jiök alɛ cɛ luaŋ kumɛ dee kɛ dee kɛnɛ mec. Kä jɛn cɛ kɛ luaŋ. Ɛn luɔk dee wä ci na dieth mäc kɛnɛ dee kɛ di no̱o̱ŋ kɛ kuäär ni nak kɛnɛ kɛ bɔ cap di no̱o̱ŋ kɛ kuäär di no̱o̱ŋ dee kɛnɛ mäc cap. A ji̱n kɛ cap wä di ku no̱o̱ŋ kɛ dee kɛnɛ mäc ŋuanɛ. Kä ji̱n ŋuanɛ nyi kä ŋuan no̱o̱ŋ kɛ dee kɛnɛ mäc cikɛ no̱o̱ŋ kuän kä cikɛ no̱o̱ŋ duel gɔɔr no̱o̱ŋ kɛ dee kɛnɛ mäc. Kä ji̱n nɛ ɛ kɛ ŋuanɛ kä kulɛ ŋuanɛ ku di kul bi ku ruac kɛ di kä no̱o̱ŋ kɛ dee kɛnɛ mäc. That mean cikɛ jiɔ nyieny nɛ. Yeah. So ina kulɛ ŋäc nɛ kɔn wurɛ thil mi te wi̱i̱ diɛl wurɛ nɛ kɔn i̱ bath. Jɛn ɛ lar kɛ wi̱i̱ wan nɛ Kuoth. Kuoth cɛ rɔ wa ŋun ɛ kɛn Kuoth mi i̱ moc kɛ buɔ̱m cɛ ya moc kɛ car. Pär ɣöö mi ci Kuoth moc kɛ yio̱w cɛ ya moc kɛ car mi dɔ̱ŋ di lät ni kɛ. Nɛ kɔn nuɔr bum kɔn. Thilɛ wec mi dee cuɔ̱ŋ nhiamdan kɛ ko̱r kä ŋa̱t kä mi dan. Ɛ jɛn ɣöö thil mi car thil ɣöö car thilɛ jɛ. A tɛrɛ pany banɛ ku te car ɛn tɛrɛ ma ruacɛ kɛ ji̱ mi cie mɔ ti kɛ car ɔ kä ci wek nɛ ni ci ŋa̱c min dee cuɔm yɛn ŋuɛnɛ la nyuɔrɛ bia wek nɛ. Kɛ ti bia kɛ bia lies mi dan ɛ dee na mi wä nuɔrɛ nɛ kɛ 19. 87. And then bia rut nyɔk a ben kä wun ɛnɛ 1987 ba na ben nä kɛ 91. Cuɔ na ben nä kɛ 1991 ɛ mani cuɛ cu na te nä. Mani mi ca mal bɛ thany kɛ 204 kɛnɛ 205 kar mɛ car. Mi ca mal thany kar mɛ car mi ci na rɛy. Kɛ 2013 cuɔ na nyɔk nä ŋu mɛ la nä na mɛ ca mal thany kɛ nuɔrɛ ci nuɔrɛ ba nuɔrɛ nyɔk nä ɣöö ŋu te de pany de na nyɔk mit. Ca mal bɛ thany gat mɛ car kɛ rɛw. Cɛ mal ɛmɛ kɔn thany kɛ 204. Cuɔ na wunä. Cɛ mal nyɔ thany kɛ 216. Ca na wunä. Te pa̱ny dee na bɛ nyɔk kɛ mer. Tekɛ luaak nɛ gat mɛ car nɛ duɔp lam nɛ gat kɔn diaal tekɛ rɛy luaak. Dee na bɛ nyɔk mer nɛ te mal ba bɛ lar kɛ 206. Kɛ ŋa̱n ti pɛn. So ŋän cä nyuur cä kɛ study nyinkiɛn kä ca kɛ study kɛ White Army group. Ti kɔn te nɛy thi̱n. Ca kɛ nyuur kɛ ɣöö berɛ mɛ. Berɛ mɛ ci kuɛɛnɛ mɛ te kä Jubɛ mɛ mi̱thɛ. Berɛ mɛ pithɛ ni gaatkɛ. Ɛn cä la gak kɛ liŋän ɛ kuëni ji̱ mɛ cäŋ wa kuëni kɛ garä. Canɛ kɛ bi luäŋ gar ti kɔn ɛ beri nan ci ko beri mɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱n ni dhɔran ɛ wal ciɛ cɛ nɛn ji̱n ca yɛ gar ni cäŋ. Beri la thuɛ. Beri mɛ yɛ kuɛɛn. Dee bɛ bɛl ɛ ji̱n ɛ ŋuci bä bulɔ. Mi cia bul ku puɔt ti pany bere ca kuɛn bere dan ci kuɛn kä yɛ kä ric ci kuɛn. Dir kä bɛ jiɔ yɛn ŋu cia bä bulɔ. Ma bulɛ du ŋuan ti pay gar cɛ jɛ nun. Yeah. So and then bi ŋuan ti kɔn in ca gar ba ɣɔk ba yien wä ba pälɛ kɛn bi la wän kɛn bul cɛ ti thin dhɔran. Yeah, tɛkɛ thin. And then mi ci ŋuan ti kɔn in ti nɛy ti kɔn in dhɔl kɔn in yin kɛ ɣɔk mi cakɛ lɔ nyɔk gärä bi dhɔl yɛ kɔn ti la ŋar kɛ dɛy ti la wä dɛy ni kɛn dhɔl yɛ kɔn ti la wä ti kɔn la wä ti la wa bɔ wä lɛ lɛ kɛn ŋu ba lɛ pälɛ kɛn. Yeah. So dunda nɛ ber mane White Army ber ba ŋa̱c ni White Army kɛn ca kɔ White Army mɛ ca luäŋ kɛn kɛ nuɔrɛ mɛ ca luäŋ a ber ɛ jɛn. Gar ti kɔn in ci wä ca gak kɛ kä wärɛ in Jubɛ ɛ ber mi ci thuɔɔ cɛ rɛ ber ci kuɛn ca gak kɛ kä cam kɛn jaŋ kɛn kä mi̱th kä Jubɛ kä piɛth gar kiɛn ca gak kɛ. Kä piɛth na gar kiɛn. Ber ɛmɛ bi ko̱r ɛmɛ tɛɛr jathin. Ber ɛ tɛɛr ko̱r jäŋ ɛmɛ jathin. Ɛ jɛn dee lar ji̱ nɔ. Bi mal Kuɔth bɛ te ji̱ kɛɛl, thank you kɛ wä ci ben. Ɛ kä thank you nuɔr kɛ wä cia kɔ liŋ. Ata lɔc mi dit. Min dee nyɔ mat thin wurɛ dara kui̱ kä community nuɔrä min te raar. Jɛn mi cɔrɔ lut. Dee yɛn a goro bia nuɔrä bia kä mat kä bia lat ni interest nuɔrä. Tama jɛ ram kɛ jal, jɛ ram kɛ jal. Ba ram kɛ käp guɔdɛ ba thok runy duɔr. Ba kɔ ba ram ba kɛ käp gɔŋ. Jɛn nɛn yɛn tama la wä ɛn yam yɛ wä cam a det la kɔn kä dhiey bi dɛl mɔ rin kɛ wuɔr bi dɛl mɔ rin kɛ wuɔr ba kulɛ cam kɛl kɛl ba kulɛ kap. Kɛ mi jɛl kɛ kɛl ca ka luäŋ la yieth kɔrɔ wec kɛ ni jɛn bɔ cɛ wä thin cɛ ya luäŋ. Ba jɛn mi yɔr lut Nuɔr community min te Western world kä yɛ wuni mi. Wuni dee yɛ rɔ mat. Dee guiy ni gadhiɛ mi nuɔrä na mɔ. Guiy nuɔrä ba kam raar di rɛy rɛy kɛnɛ mɛ. Tha question right mi gɔaa lɔŋ ni ci lara but bɛ answer ni kɛ two word kɛ rɔdiɛn. Yes, kɔn ti community raar gɔaa cɛ jiɛk, cɛ kɛ nuɔrä mi kual cɔ Nuɔr community, community mi gɔaa has a nuɔrä kap kɛ rɔdiɛn. But mi ci buli bi kɛ organization kulɛ tanan cɛ kɛ Nuer community organization tanan te den a rɔ kulɛ organize di. Mi mɔ riɛk mi ca liŋ kɛn ja̱a̱ŋ ko tekɛ nɛ rɛy da̱a̱n ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱ nuɔrä mi ca liŋ kɛn nuɔrä go̱r kɛ wo ba rɔ̱diɛn unite guäth kɛl bikɛ tekɛ car kɛl ba nyin kɛl lar kɛl ciɛ bom bom kɛ White Army. Ba na ja̱a̱k kɛn kä Jubɛ ba go̱r wo nɔnɔ ba destroy kɛ ba lead kɛn. Mi takɔ kɛ riɛk thi̱n kä wo nɛ ŋot ɛ ka kɔ jɛn ka̱n calculate nɛ kɛn iti kɔn in ti tɔ gɔaa. Ɛ jiɛn dee lar. Riɛk, riɛk pany. Ba kɔ bi na nyuur thi̱n, bi na la nya lät thi̱n, tɛn ti a lät thi̱n ti ba straight kɛn ko duɔr mi cɛ ŋɔŋ ba. La tin la lät thi̱n na lät thi̱n cɛ bi jiɔni ji̱n nɛ ji̱ raar. Cikɛ te lät na lät kä Europe, kä America, kä Australia. Tɛkɛ new ideas, kɛ new generation, kɛ new thinking, kɛ new blood. Bi na bikɛ te thi̱n ko riɛk. Ji̱n cɛ na kulɛ jiɔdi mi nan in kinɛ ben cɛ na kä ciɛ liŋ mi nan cɛ na jiɔ raan mi ŋi̱i̱c ji̱ ko̱r ciaŋ bɛ ŋɔaŋ cɛŋ kui̱ ko̱r bɛ ŋɔaŋ bi ko̱r ŋa̱c. Kä raan mi ŋi̱i̱c rɔ wiaa ni ciaŋ cɛŋ kui̱ wiaa bɛ ŋɔaŋ bi wiaa ŋa̱c. Kä raan mi ŋi̱i̱c rɔ ni ciaŋ kɛ nɛnɛ kɛ duth cɛŋ kui̱ duth bɛ ŋɔaŋ bi duth ŋa̱c. Kɛ ruɔ̱ ŋi̱i̱c kɛ ni jɛ. Ɛn ko̱r ɛmɛ lät rɛ ja̱ŋ ŋi̱i̱c ni kɔni. Cä kak kɛ jɛ ja̱ŋ ji̱n nɛnɛ ŋi̱i̱c ni White Army kɛ bi White Army bikɛ pɛl di kä bi nuɔrä bikɛ pɛl di. Cä kak thi̱n wä näk na mɔ kä pɛl na mɛrɛ na mɔ ciɛ bɛ na pɛl 1991 kɛ tin ca ŋa̱c tɛ pany pɛl kɛ. So ŋi̱i̱c ni na kɛ pɛl. Cä gak kɛ jɛ ja̱ŋ nɛ ti lɛr kɛ Santi de wol bi cikɛ jiɛpä. Kui̱ wä banɛ ŋa̱c ɛn wä jɛn ni cɔl kɔn dɔar banɛ kulɛ pɛl. Koran mi ŋi̱i̱c ji̱n ciaŋ kui̱ ji̱n dɔar ji̱n dɔar. Bɛ ŋɔam bi rɔ ŋi̱i̱c kɛ pɛl kɛ wä ci bi la dɔar. Ci jɛn. Kä ran mi nyuth ji̱ wä ji̱n ji̱n jiök bɛ ŋɔam bi rɔ ŋi̱i̱c kɛ wä ci ji̱n jiök bi ŋa̱c ram ɛ gua̱n tɛɛr. So ŋän cɛ gak kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋän nɛ ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ mɛ ŋu tɛ̈r kɛ jɛ mɔ kä ŋu nak kɛ na yes kɛ nak kɛ na ku ba kul nɛ nuɔrɛ wun nɛ gua̱n tɛ̈r ɛ ŋa. Ku mi dal a ruac rɛ gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ ca liŋ ɛ nuɔrɛ. Bäkɛ jiök wun ram ɛ ja̱ŋ ca liŋ ɛ nuɔrɛ. Tät i̱ pa̱ny jɛ nɔn cɛ kula clear cɛ ŋuan ca liŋ ɛ nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱n ram mi nɛ ŋä na kɛ ja̱ŋ. Mëëdan ga̱a̱c kɛ jɛ nuɔr, mëëdan ga̱a̱c kɛ jɛ nuɔr. Te pa̱ny ca liŋ nuɔr diaal ram mi nööŋ na ɛ wur jäŋ. La bɛɛkɛ bɛ rɔm wekɛ ca puɔth bɛ nööŋ. Bɛ wen nɛ canɛ maar. Mëëdɛ naath. Cäŋɛ nɛ nyal dee riɛ go̱r walɛ nɛ nyal dee riɛ go̱r walɛ dee riɛ mɛr. Nɛ mɛ dee riɛ mɛr kɛ diɔk ŋuan nɛ run jɛ dee lɔ. Yeah. Cäŋɛ nɔ. Nɔŋ nuɔrɛ nɔŋ kɛ rɛy kɛ duɔp da̱rɛ nɔŋ na rɛy kɛ yio̱w kɛ nɔŋ nɛy ti miskieni nɔŋ kɛ rɛy ti kuec kɛ ŋɔa kɛ ko̱r bɛ ko̱r wä dɔp rɛy nuɔrɛ. Ba na ba gat na ba dhor ba kɛ cuath. Kä cɛ na cu lɛl kɛ buɔth cɛ yio̱w Junub diaal ɛ gak. Kuɛ la naŋ wä lɛt ma yin. Ilɛ kä mi ku cu yin cak mɔ bi cu riŋ kä Madina cɛ mɛ te dhor al Bor. Ni diaal ya rɔ bi Bor. Ca cä bɛ Bashir mi dan. Kɛ tik tik kä jɛ. Ca cä bɛ Bashir. Ya. Ca cä Bashir mi dan. Tik tik kä jɛ. Na kɛ na buɔth kä Khartoum cuɔ tukär cuɔ ya yiër cuɔ bul mani yi la käp na kɛ thöp kɛ yi na. Wä na ni ŋukä. Kä cuɔ na te thin. Kä after Bashir mi ca pɛl kɛ diaal ca ŋa̱c cɛ jɛ ni a bi juɛ raar. Ya. Kä ti diaal tɔ ŋän ŋa̱c kɛ tekɛ kɛ zaman ji̱ raan mi ci lään kä cia lään kä ŋua. Generation mi ci lään kä ŋua bian pɛl ti bia ŋa̱c pɛl ti mi dan ca kɔ lat mi dan ni ti ɔ kiɛn kä cikɛ fail. Ma nɛn bɔn tɔ jɔw tɔ ŋän nɛn kɛ bɔn nɛn jɔw tɔ cikɛ bɔn lɔr la kɔ ni kɛ bäkɛ bɛ kueŋ ŋun lɔr. Kuɛ̈nɛ kɛ ŋa̱c cɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn teti mëë dan kä ci ŋu kɔn tuɔɔk kä ko̱rä wec muɔ̱ɔ̱n la tuɔɔk kɛ ji̱ kä plan ni ko̱r la jɛ la ni ni ŋä mëë ben. Cäŋ ruac ni kɔn kɛ duɔl ruac mɛ bäkɛ jiö yɛn mɛ cɛ kɔn tuɔɔk cɛ tuɔɔk kɛ kɔn cɛ kɔn tuɔɔk. Tɛ rol mɛ tɛ kɛ dhɔr mɛ a kɔ humiliate. Kä tɛ dhɔr mɛ a kɔn cuth mɛ cuth la raan dhɔr mɛ ni kuɛ̈n jɛ kä bukɛ mɛ ni dhɔr mɛ yuɔ cuth. Kula mɔŋ ni bakɔ nyuur bakɛ ca̱a̱t ŋuat. Dhɔr mɛ ni yuɔ kɔn cuth ɛ yuɛ thil raan. Ɛn India ni mɛ tan ni thin India dhɔr ni thin dhɔr India ni mac kɛn yɛ kɛ India ni. Kä ŋa mɛ dee ruac thin America mɛ dee mac kɛn yɛ ja̱a̱ŋ dee ruac America mɛ. Kä cɛ na kɔ slave America mɛ mɔ yɛ slave ja̱a̱ŋ dee ruac thin. Man mɛ la ruac kɔn ba kɔn luɔ America mɛ. Dee kɔn luɔ di kä jɛn cɛ na kɔ slave. Ŋäc jɛ slavery wo tɛdi. Dee kɔn luɔ Australia di Australia dhɔ na kɔ mac. Dee kɔn luɔ ŋa. Ji̱n la cäri kɛ wo kä nɛ Israel ti kɔn banɛ mar kɛ dhɔr tɛ thin cɛ dhɔr Palestine nɛn. So ji̱n ti wai ram mi mäc nath ma jɛn bä nhɔk ram kuël bä nhɔk ni kuël. Ram mäc nath bä nhɔk ram mäc nath. Kɔn banɛ car kɔ kɛ kɔn ni kɔn kua kɔn lɛ mac banɛ jɛ lɛl din dundan. Biɛ lar kɔn wun nɛ nɛ banɛ jɛ thuk di kɔn nuɔrɛ kɔ jaŋ ca mɛ wä yɛlan ca mɛ pinydan nä wä kɔn ma yɛ män kɔn ma yɛ gar kɔn. Tumɛ na HIV kɔn ti kɔn tekɛ HIV kɛ liw ŋuan 90% ŋuan HIV. Tumɛ na HIV wa jɛ kä män wa jɛ kä nyɛr nyɛn nuɔrɛ kuɛ kɛ lɛl kɛ yiow. Kua kä tuɔm kɛ yiow nyɛn nuɔrɛ kuɔn wun tɔ kɛ yiow kɛ ba HIV jɛ. Can jɛ ŋa̱ny tɔ diaal pɛl diaal kɛ ŋa̱ny ta pany pɛl diaal ŋa̱ tumɛ wä na mith wi̱i̱ mith bɛ kɔn muc kɛ direct bɛ kɔn muc kɛ wäl. So bi wä liw kɛ bi kɛ bɛy rɔ kuɔ kɛ ŋu kɛ cuny du jiääk nä ɣän anɔ. Ɛŋu mɛ kan nɛn kä ja̱ŋ mɔ bi la niɛ wä. Ta pany can län kä jɛ ja̱ŋ tɔ diaal ban kɛ wä lär kɛ cäŋ kɛl ko ta pany ŋäc ni wä lär kɛ mɛ. A dɔŋ ca kɛ nɛn na cäŋ kɛl ɛn ja̱ŋ ba kɛ wä lär kä jɛ ŋäc ni wä ta pany nuɔrä. Dɔŋ nuɔrä dee kuec kɛ ŋɔa kɛn kac jɛ. Ci nɛ kɛ gɔ̱r piny kɛ diaal ba kɛ bɛ kam gaat ba gaat jiɔ ja̱ŋ. Jɛn ɛn mi wi̱i̱ tɛ kɛl ja̱ŋ bi lɛl nɛ mi wi̱i̱ fur thok ji̱ lɛ miɛ kɛ jɛn ja̱ŋ bɛ kɔn ŋa̱c wä bɛ jɛ. Ko gaat kiɛn ŋäc kɛn wä gaat kiɛn piɛth nɛ kɛ kɛn gɔ̱r pany mɛr kɛn rɔɔdiɛn. Ɛ cäŋ bikɛ thil ɔn gaat kiɛn bɛ bi nɛ gaat nɛn jiɔ cuɔth kɛ gaat kiɛn ko ca kɔ lɛ kɛ kɔn ko bi nɛ kɛ gɔ̱r kɛ piny luat yɛ ca gɔ̱r kɛ piny bi lɛ 1983 dɛ wä ka ɛ gɔ̱r piny wä ca ci ŋu tuɔɔk kɛn wä ci ŋu tuɔɔk kɛ jɛn kui̱n yɛn ŋuan ɛmɛ kɛ jɛn kui̱n ŋuan ɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱n wä ŋu mi ci tuɔɔk kɛ 1987 to 1991. Ɛŋu mi ci tuɔɔk thin? Mal mi yali mi ata kɛ ŋu mi yin wä rɛw na thin kɛ ŋa̱n diaal na thin. Mal bi ta 2004, 2005. Mɛ ci na bä nä kɛ 2013 cɛ nɛ ŋu mi tuɔɔk nɛ jɛ tuɔɔk 1991 mɛ jɛ nɛ bä na bä nä. And then mal bi ta 2016 ɛ jɛ nɛ bä na bä nä kɛ 2025 wä dhɔn wä rɛ kɛ li waŋ. Bä kɛ waŋ ma Nasir ma ko bä kɛ 2025 ɛ mal 2016 kɛ 2018. Mɛ dee bä nyɔl nɛ kɛ 2026 ɛ bi dhɔn wä rɛ nyɔl däk. Dee lɛ kui̱ bä dhɔn wä rɛ wä dä tɛ kui̱ wä nɛ nɛ ba lɛ lɛ bä na wä dä. Wara la kui̱ kɛ ŋuan ni kɛn gari kɔn ca iŋä jɔ kɛn ka hadaf mashru ka jaŋ. Ko bi jaŋ bä riɛk kɛn wal bä kɛn. Ko jaŋ cɛ sir, ca sir jaŋ yaŋ i̱ kɛn. Kä tɛ kɛɛl kɛ jaŋ. Na pan ca rɔ mɔ. Kɛn zaman mi bi ben, zaman mi wee ben bi jaŋ bä kɛ sɔfu kɛn dial. Mɛ cɛ kuën ji̱ mɛ ŋäthɛ pan. Wallahi ko ben biɛlin. Ca ŋäc ni ɛ kɛn in tamɛ tɛ kɛ Juba ya ŋäc. Bi gɔaa ni ram wä rɔ bar. Tɛ ni ti ruac kɛ wuriaŋ ŋa̱c kɛn, tɛ ni ti ruac ni ŋa̱c wuriaŋ ŋa̱c kɛn, ca wä mi la la dɛŋ cɛ ku bay la thuɔ̱k ɣöö duɔɔr ci ni ku nɛn ɛ duŋ jäŋ. Ca nɛn ɛ kɛn lɛm ni ɣöö ram mi ruac kɛ ji̱ guäth mɛ cɛ rɔɔdɛ mɛ cɛ dueer. Kɔn wär mi cɛ dueer la but ɛ ŋä kuäli wunä cɛ jɛn. So ca lar kɛn wurɛ kɔna ɛ cakɔ ku pay nɛn mëë danɛ thuɔ̱k pi̱t a lar yɛn kɛ yɛn ni kɔn in tiak kä social media kä tiak raar. Ŋäc nɛn ni wä yɛn lo̱n ni wä kɔna ba gɔɔ ba cakɔ ku pay nɛn ni jaŋ. Ɛn te di mɛ kɔna ram ɔ ŋänä mi lar kɛ gat danɛ ram ɔ a ram ɔ ku pay ciëndɛ cɛ jɛn. So kulan tɔt cɛ gat rɔ wä li jiɔ ma nyuamɛ ma jiɔ gat rɔ ma kulan no̱ŋ gat rɔ kun ni ciɛŋ cɛ rɛ kɛ nyɛn nyuamɛ lialä kɛ South Sudan ni jaŋ ni. La no̱ŋ gat rɔ kun mi tɔt. Kä jɛ no̱o̱ŋ kuän mi di̱i̱t. Ni yɛ kui̱ kula gat jɛ ma gat rɛ wa ma kɛ ɛn nɛ ma cɛ kɔn bi naŋ ji̱n payɛ mi nɛn yɛ. Ci gat rɛ wee ɣiec. Gat rɛ jɛ wa payɛ mi ciɛ nɛn. Ci gat rɛ wä rɛ payɛ mɔ ca yɛ nɛn. Gat rɛ jɛ wa wä rɛ kä mi ciɛ nɛn payɛ mɔ ram mɔ ku tɛ pay ciɛ nɛn. A jɛ ni bi tɛ kɔn kɛ jaŋ wee jaŋ. A rɔl mi di̱i̱t mɛ nak kɛ naath ciɛ nɛn ɣiec ca yɛ nɛn. Ɛn ɛ näk na rɔl wa ni nä mɛ ni gat ni mɛ ciɛ nɛn. Al ma wä kä ram mɔ ku tɛ ciɛ nɛn kä kɔn ram mɔ ku nyuur ciɛ nɛn. Ji̱n ku nyuurɛ ja̱a̱n. Ŋän bi nyuur rɛy nuɔrɛ ram ku nyuur guɛɛrɛ can dak. Mi dan kä jalap can lär kä jalap ni jalap mi la cam a kun kä rɔa lär rɔŋ kä rɔa de. Mi can na ku yan ju jalap wa kä ŋun lär gar ma. Ey wa wun gar ŋän ba kɔr yan kɔn can la duɔl arabiya ti ŋudi mi ɛ bi lɛ ca jɔ ɔn ŋi̱n na thok jalap ni mi. Ɛ kɔn dial ba kɔ tueŋ ca jɔ kä ciɛnin. Jɛn ɛ kualɛ cä mi dan ɛ jɛn ɛ cä bɛ jaŋ kɔn di cä bɛ jaŋ ca kɔn cä bɛ ni ti kui̱dɛ ci ni cap ci ni kɛ ŋa̱c. Tɛkɛ gar mi ci wä rɛy nuɔrɛ mi dan. Lar kɛ jɛ rɛy lɔkä biɛ päläkä ma ji̱n dho lɔkä bä biɛ päläkä. Ca wä gar mɔ ca wä gar mɔ. Mɔ kɛ tham ca wä gar mɔ yɛ wä rɛy lɔkä. Cɛ lɔ wä jiɔ tɛ kuoth mi pay tuɔ kuoth mi pay ben. Kuoth mi noŋɛ ca jiɔ lɔ wä kuoth mi yual di cɛ wä kuoth mi yual ma mɛ dho kuoth jalap ni. Ca jiɔ lɔ wä hee kä gat dämaar ɛ gar gar lɔkä mɔ kɛ tham mani yɛn nyier lɔkä mɔ kɛ tham. Kuoth mɔ pay yɛn noŋ a kuoth mɔ jɛn pal jɛ di. Ɛ wä kuoth mɔ pal ɛ bi rɔɔd mɔ kɛ jal tɛ jal biɛ mɛ yɛ jal biɛ yɛ kueŋ ca jiɔ. Ca jiɔ kä pal jɛ di. Cɛ wä ji̱n bi rɔ ka mual kä jɛn cɛ rɔ kuoth mɔ kɛ jal biɛ kɛnɛ thurual ba do̱o̱m bär nan mi la kueŋ kɛ. So la wä gɔaa kä ti na rial ti na riɛn. Cɛ na jiɔ kuoth mɔ ca nööŋ ala yieth mual kɔ piny. Ɛ bi rɔɔdu kuoth dhuny nɛn ɛ duc jiath piny bi rɔ dhuny. Ca jiɔ ni kɛn dhuny mɔ. Ca thiee gatdɛ kɔ nuɔ̱t tëë wal kä la thiee ji̱n amäth kɛn. Ca jiɔ gatdɛ kä män kɛn ɛ gat ku la te weni. Cɛ wee ciek la tɛ jɔwdu kä te gat jɔw ciek ca jiɔ a a a. Ca lo̱ŋ kuoth kɛ ɣöö kuoth mɛ dhuc na rɔ̱diɛn kä bi tha̱r rɔ̱diɛn ciek kɛnɛ gaat ɔ kuoth mɛ dee yɛ kuoth mɛ dee kä ti riɛn kä mɛ dan thok ɔ bieyna. Jɛn mɛ kuoth mɛ no̱ŋ mɛ kɔn no̱ŋ jal bieyna cɛ na kɔn no̱ŋ bieyna ci na kulɛ nyuur cäŋ lɛ na lɔ dhuc na ŋa̱c ci na kɛ bieyna. Ba dee na rɔ dhuc na riɛn. Kä te ciek jɔwdu kɛnɛ gaat kä bi ci kol a kä te ciek jɔwdu kɛnɛ gaat kä bi rɔ̱du dhuc. Ca lo̱n na mamet, ca lo̱n na mamet ma nuɔr ma ca ma kuoth ma na duny na rɔ dhil kuoth ma ca gua ko yɛ duny rɔ do yɛ. Ci tharu da kam nyal ku tharu da kam nyal ku julo de piny. Ca ku ino ci nuɔr a a. Kuoth ma jie kuoth duny na rɔ thin na thar yɛr yɛr gaat kɛn ma ne kuoth ma jie ma ca go nuɔr. Jɛ da lo̱k na mamet da nuɔr. Cu gar kel yue na ne nyɔ nöŋ mamet cɛ wä mamet ca lar ba da pɛ wur. Nuɔr ba da pɛ wur. Ba lele di. Ɛ bi wur kɛnɛ wur ba da jɛn ba luny jɔk kä biɛ da wur. Ala wä kä la wä wun ni thɔ diaar a ba wuc wa wuc ruɔny kä mi te thin nɛnɛ. Ɛ ba tharɔ kulɛ many jɔk wa ɛ wur jɛ la ba ca a a jɛ la kuoth mi jiɛ. Mi nuɔr jɛ buɔ kä ɣac la jɔ ji̱ wa kä ɣac wa mu go̱r thi wa wuc muɔn kä duɔr ba many jɔk wa. So ca mamet ca nöŋ kɛ duɔ̱m mi jiɛ cɛ jɛn naath. Ɛ ka nöŋ la buɔ̱n nɛ kuoth mi pal kɛ ni yɛn ca nöŋ ram mi ciɛ nöŋ mi ciɛ bi la naath cɛ mamet cɛ ŋar ŋar rɛy nuɔrɛ cɛ ŋar ni mamet ca nhɔk rɛy nuɔrɛ wä duny na rɔ̱diɛn kɛnɛ wä. Ɛ ba wur kanɛ wur kä ba wä dapɛ wur mamet wur dee ruet rɔ la car jɛ wur nuɔrɛ kar kä wur dee wä ruet diɛn naan ciɛ ciek. La gɛ di nuɔrɛ ca wä pal ni yɛn kuoth mɔ jɛ cuɔ nyɔl rɛ gat wur kɛ kɛl. So jɛn tekɛ ja̱ŋ kui̱ jɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ga̱a̱n ta̱t di pany wä nuɔ̱ɔ̱ri cɛ cɛrɛ ɛ kuoth ɛn ta̱a̱ dee ja̱ŋ cɛ cɛrɛ kuoth ma mɛth cɛ kui̱. Ɛn policy dee ja̱ŋ. Wä yɛ cɛrɛ kɛ pol mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm ga̱rɛ wä policy ja̱ŋ cɛ jiɛ yɛr kɛ policy ma mɛth cɛ kui̱ wä yɛ jiɛ a lo̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Bɛ kulɛ ca ŋäc. Ɛn wä ca lo̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn policy dee ja̱ŋ kä wä nɛ jɛn dee nuɔ̱ɔ̱rɛ derɛ kɛ ya. Cɛ kui̱ wä ca lo̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ di̱t ŋäc ni wä nɛ nhɔkɛ ni jɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ lɛr ɛ la ca nhɔk ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱r a jɔl ji̱ guey bi thiek kɛn nɛ bɛ di. Ɛn ɣöö di na näk kɛ 1987 to 1991. Di na bi nyɔ näk kɛ 2000 and, di mal nyɔ thany, di na bi näk kɛ 2013, di mal nyɔ thany 2016, na bi nyɔ näk kɛ 220, kɛ 220, kɛnɛ 225. Ku yɛr dial jɛn jakä nɛn. Mɛ ca gɔ̱a̱r piny dee panyɛ nɛn ji̱n mɛ ca kuɛn tɛm ɛ dui̱r thi̱n gatdä. Kɛ gar maar. Kɛn gua̱th kɛn, kɛn gua̱th kɛn. Tɛm ɛ dui̱r. Ɛ 1997 ka̱n ɛ mal thany kɛ jɛ ka brigade ni, ka mal thany kɛ 1987. Ɛ ji̱ brigade mɛ ban bɛ kä wä näk kɛ 1991 thar Jubɛ kä bɛ na wä nä muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm kärɛ kɛ lɛl. Ca nä kɛ kä. Kä dhubat ti näk ɛn Kuɔl Manyaŋ ti wa ŋuɔ̱t kɛ Kuɔl Manyaŋ thar Jubɛ kɛ ti ŋuɔ̱t kɛ kä Bar Kadhal. Mi a mal thany kɛ ji̱ brigade. And then mëë ca mal bɛ nyɔk thany kɛ 204 kɛnɛ self, kɛnɛ Gäräŋ ɛn ca mal thany kɛn ji̱ Nuɔr mi ka, mi ji̱ Warrap, mi ci Warrap, mi ci wä, mi ka raar kä kɛ 91 ko ca nan. Ɛn ji̱ mi ci duɔth kɛ jɛ kɛɛl, ca mal bɛ nyɔk kɛ thany Gar Macar kɛ 204 kɛn 205 kɛnɛ Gäräŋ. Ɛ jɛn ɛ bä na bä nä kɛ 213 ɛ. Cɛ jɛn. Cɛ na bä nä kɛ 213 ɛ mal bi ta 204 kɛn 205. Ca mal bɛ nyɔk thany ɛ Gar Macar kɛnɛ kɛn Ja̱a̱ŋ again kɛ Salva Kiir. Kɛ 2000, cɛ na bä nä kɛ 2020 kɛnɛ 225. A mal ŋa diɛn ni ba wä nyɔk thany Nuɔr mɔ bi rɔ Nuɔr mɛ rɛ mɔ wa thany kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ wa lar kɛ Ja̱a̱ŋ kɛn ti diaal cikɛ fail kɛ jɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ Ja̱a̱ŋ ŋäc ni wä ci na nin, kɛ ŋäc ni wä ci na gɔr, kɛ ŋäc ni wä na kɛ ɣal ka yɛ Ja̱a̱ŋ. So bä pen wä nɔ, bä gal. Cap mi jirik ma kullo kin bi guadiɛn bɛ bi fo. Jɛn ɛ kual a lar kɛ wal kä. Di tɛ wal tɛ mi la lat kɛ ca ku bɛ jɛ, ca bɛ car jɛ wa jɛ fo. Kɛ wal kä la wan nɛnɛ. Kä nɛmɛ cɛ bä ŋa ba wä ca bɛ Ja̱a̱ŋ ca wä gar. Mi pal kɛ Ja̱a̱ŋ ca dee pal raran. Ɛ jɛn. Wal kä la liŋ jɛn mɔ ɛn dhɔl mɔ tɔt. Mi pal kɛ Ja̱a̱ŋ ci ran dee pal. Mi pal kɛ Ja̱a̱ŋ ci ran dee pal. Tin pal kɛ Ja̱a̱ŋ ci ran dee cɛ pal. Ɛ jɛn. Ram mi tek mi cär cɛ kɛ dee mɛ cäm ni wä di ran mɛr kɛ 87 can mal thany ki dir kä bä nä kɛ 91 ca i̱ pal kä. Dee mal nyɔ thany kɛ 205 ca wä ak kɛ dhɔr ni bäraar, ci dhɔr pay bäraar kuan ni jɛ päl. Di na bi nyɔ nä kɛ 213 ci ɔ te dhɔr. And then dee mal nyɔ kɛ thany kɛ 216 ak kuan ni wä rɛy banɛ lɛ wä rial kä rɛy. Di na bi nyɔ nä kɛ 220 kɛnɛ 225 from 2018. Di na bok kɛ nhial di kɛ wä waŋ ma dhor di kɛ jɔy ma ka di na nyɔ kɛ jɔ nyar rɔ ben te manɛ bɛ lat. Bä ruac kɛ yɛn di nuɔrɛ kɛn dir man ɛnɛ na yi ku pɛl. Yɛn ɛ ya wä ma kuëli kɛɛl wä jɛ kɛn cap kɛn ɔ kuëli kɛɛl wä thilɛ mi gɔam la lɛ. Ɛ jɛɛr yɛn ɛ kɔn cap kuëli. Ya yɛn ɛ kɔn bia wä dol ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl kɛ bay mɛr Santino Dɛŋ Wuɔl rɛy nuɔrɛ kɛ rɛy lɔk kɛ rɛy Pangak kɛ rɛy Bintiɛw kɛ rɛy Jikäny. Ti bay mɛr Santino Dɛŋ Wuɔl ɛ bia banɛ bɛ duɔl kɛ kua̱r dee nɛ kiɛn tiakɛ riɛk. Muay wä nä kɔn ɛ yuɛl kɔn wayam ba kɔn wayam ŋa̱c ɛ ci na bi duɔl ci nɛ bi wä thin duɔl mɔ duɔl mɔ bi nɛ ɛ däk kän ni cop. Ɛ jɛ ŋäc yɛn Dɛŋ Wuɔl ɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ ga̱a̱ thilɛ duɔl mi lär ni yɛ. Duɔl gua̱a̱dɛ la thi̱n cɛ dui̱r gua̱a̱dɛ rɛ tuɔɔk thi̱n dui̱r ɛ jɛ kä dueer jɛ kɛn bat. Ɛ kɔ ta̱kɔ thi̱n nɔ. Ci nɛ kɛ bi la thar cɛ pä ja̱a̱n ni riɛk ba kä bɛ thuɔɔk bi lar kɛn ɣöö bia ruacnɛ. Banɛ riɛk bɛ thuu bat mä ka̱n lar kɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bia ruacnɛ ba riɛk bɛ thuu. Jɛ ruac kɛn ɛ kɛ thil ruac jɛ kɛ tɔ thi̱n ɛ mɛc kɛl thi̱n. Cɛ jɛn. So ɛn ban mal da bä tɛ ti bä la wä lat takɛ duɔl. Yeah. Yeah, ikun sa kɛl jikɛ tɛ, shukran. Thank you. Yeah, yeah. Amen.